ketek merek jih Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adek cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn siôn tak meulayeue mata kukubah lam mata, Pak. Nyan kamoe meucewek jameun nyak 4 thon baru kawen. Nyan teungoh meucewek nyan aneuk inong beumaté ma hai tijak bak rumoh aneuk agam. Aneuk agam beumaté ma hana jak bak rumoh aneuk inong. Saba mak teuga that-that. Aneuk inong ho saja ijak piah geudamping lé mak jih, geujak bak dakwah geumé lé mak geupeuduek lam kawan kamoe cowok dong beuneuh peugét jingeuk meunan deuh boh langôi 3 buleuen itu. 3 buleuen agam. Lôn tamong bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, lam toko Ratu Tekstil Banda Aceh, peunoh ureueng inong keurija mak. Ureueng inong tujoh droe sagai jeuet, ureueng agam tujoh droe sagai jeuet keu satpam. Alhamdulillah, prestasi ureueng inong dalam 2 thon nyoe mak meuningkat di Aceh. Ureueng agam nyang na ramé lôn tuan kalon, na mak lôn lakée meuáh bak droeneuh kah. Nyang ramé lôn tuan kalon dua boh teumpat. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara, peunoh peunjara kaju lôn tuan kalon ureueng agam sasaja di sinan. Ha. Tapi mudah-mudahan malam nyoe dicet lamé rab sadub-sadub ureueng inong ureueng agam. Leubeh le ureueng inong bacut ketimbang ureueng agam mak. Alhamdulillah, mudah-mudahan geubri pahala lé Allah dan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom lôn tuan ceuramah di hadapan droeneuh mak, lôn lakée meuáh bak droeneuh dalam haba lôn, eunteuk kadang-kadang halôh bak lôn peugah, gasa bak droeneuh deungoe. Ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh nyang deungoe. Karena bahasa geutanyoe beda-beda mak, ulôn tuan di Pidie Jaya. Mungkin beda bahasa ngon Aceh Rayeuk. Tajak keudeh u Aceh Timu, meunyoe nyoe geukheun aki. Tawoe keunoe u Aceh Rayeuk geukheun gaki. Tajak keudeh u Aceh Utara, meunyoe nyoe geukheun aroe. Tawoe keunoe u Aceh Rayeuk geukheun jaroe. Padahai tujuan sama, beda-beda bahasa. Karena di Aceh le that bahasa. Pernah lôn tuan dakwah mak di Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukup pantan takheun boh piek, meunyoe takheun boh piek beungéh ureueng inong. Aléh peue teuma bak ureueng inong boh piek ilôn hana muphom cit. Peue teuma cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Rayeuk. Jadi beda-beda bahasa mak. Tabeudôh tajak keudeh u Beunoi Meriah u Takengon geutanyoe lé ureueng Aceh Teungoh. Soloe geh ko kini win. Jawaban jih mané ama. Pajan nyak kajak keunoe, dalam bahasa Aceh, baroe bapak. Soloe ulak ko miyueb ku Bireuen. Pajan ka balek lom keudeh Bireuen. Ikeue geureusanah hali lam aku ulak miyueb ku Bireuen. Nyoe bék na halangan singoh lôn balek lom keudeh Bireuen. Nyan dalam bahasa Gayo. Mané dalam bahasa Gayo, baroe dalam bahasa Aceh. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kayée geuneuk geutameh. Beda-beda bahasa mak. Mungkin bahasa lôn tuan halôh bak lôn peugah, gasa bak droeneuh nyang deungoe lôn lakée meuáh pribasa hana muphom. Bahkan nama-nama gampông hai mak le that macam-macam di Aceh. Nyan. Ulôn tuan na dua boh gampông nyang yo lôn bi penghormatan. Aceh Rayeuk saboh, di Samalanga saboh, yo lôn bi penghormatan. Di Aceh Rayeuk na saboh gampông, Gampông Reuloh geuboh nan. Meunyoe salah sabah sabi penghormatan geuliyôh treun di Pak Geuchik, ban takheun penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik Reuloh. Meukeung beungéh Pak Geuchik. Di Samalanga na saboh gampông hai mak, Gampông Meuluem. Meunyoe salah tabi penghormatan Geuchik Meuluem takheun keu na buet teuh. Penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum Meuluem, Geuchik Meuluem, Tuha Peuet Meuluem, ban saboh gampông Meuluem. Meusalah-salah takheun nyan kon keunong trom geutanyoe, maka yo lôn that-that mak. Ulôn tuan trok tuan dakwah Gampông Geunteung keudeh. Gampông Geunteung di Lhong keudeh. Trok keunan tuan langkah. Macam-macam na nan gampông mak. Dan pernah geutelepon lôn tuan sigoe mak 3 thon ka likot, tak inoe meutong tinggai. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Kamoe Teungku ureueng lam kubu." Astaghfirullahalazim. Soe jok nomor HP lôn tuan lam jeurat. Lôn pike lôn lam jeurat mak. Lôn tanyong ramé ni sinan, ramé kamoe Teungku sinoe. Bék lé nyoe peue Teungku lam jeurat, kon Teungku, masyarakat lam kubu meuundang Teungku sigoe keunoe. Na gampông bak tanyoe di Aceh Gampông Lam Kubu, mak trok lam kubu tuan dakwah tadi. Malam nyoe alhamdulillah ka trok tuan saweue droe mak ucet lamé. Ya, maka mudah-mudahan geubri syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe Aceh mak, bahasa tanyoe Aceh le that-that bahasa meu'areuh bahasa Al-Quran. Maka tanyoe jeuet ngejek-ngejek bahasa. Ureuëng Aceh Rayeuk han jeuet ngejek bahasa Aceh Pidie. Ureuëng Pidie han jeuet ngejek bahasa Aceh Rayeuk. Setiap bahasa nyang na di Aceh le that rôh bahasa Al-Quran. Miseue tajak keudeh u Takengon geukheun lé ureuëng Gayo, "Win, ko keunoe lisen keujeup, aku malée nomi." Meunyoe bahasa Aceh nyak ikah kaduek saat lôn kujak éh siat. Dalam bahasa Gayo mak geuboh nan nomi. Dalam bahasa tanyoe Aceh jak éh. Nyan nomi nyan hai mak asal kata azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Asal kata azan subuh geuboh dalam bahasa Gayo, "Aku malée nomi keujeup, lôn keuneuk jak éh siat." Nomi nyan asal kata azan subuh, "As-salatu khairum minan naum." Geuboh dalam bahasa Gayo. Maka setiap bahasa nyang na di Aceh, bék tangejek-ngejek, le that rôh bahasa Al-Quran. Itanyoe le that bahasa-bahasa nyang gohlom tapeuphom. Contoh, pane neuwoe teungku, leuwoe bak bisan dicét keueung. Ngon soe? Ngon Abu Ali dicét keueung leumo bisan. Nyan kon bisan mak, bahasa nyan bahasa Arab bil ihsan. Bil ihsan, bersaudara. Tabalek nan takheun bisan di nyoe. Padahai bahasa Arab bil ihsan. Lheueh tatanyong bak sidroe ureuëng inong, pane neuwoe, cupo leuwoe Banda Aceh bak Haji Keuchik Leumie. Lôn jak bloe méuh murah dua manyam. Peue méuh neubloe? Tuasa lôn bloe dua manyam. Hana sen-sen, na 6 juta lôn bloe tuasa dua manyam. Na nyang kheun suasa, na nyang kheun tuasa. Nyan bandua hai mak salah. Tuasa kon, suasa pih kon. Nyang beutôi duasa. Dua pirak saboh méuh, geuboh nan lé ureuëng jameun duasa. Tabalek nyan tuasa takheun ataupun suasa, bandua kon. Jadi le that-that di Aceh tabalek-balek bahasa mi dan ayah. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka trok keunoe meunyoe tadeungoe ceuramah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah dalam kitab Jannah jilid 3, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Dubnan le pahala hai mak memperingati kelahiran Rasulullah. Droeneuh ka neuduek saat dikeue podium jak deungoe dakwah memperingati Maulid, seurasa-rasa ka neujak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga, le that-that geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn tuan hai mak nyang yo lôn that-that kata-kata imam pengarang nyang karang kitab kuneng. Peue teuma geukheun lé imum pengarang, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan kata-kata imam pengarang. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Tatanyong bak sidroe ureuëng, "Hai apa pakon bunoe hana neujak seumbahyang Jumaat?" "Sakét pruet lôn hai nyak, paih poh 11 iputie pruet siat lôn jak WC, karena ciret hana tajak bak Jumaat." Kalau tidak karena-karena. "Hai pak, hai cupo pakon hana neujak seumbahyang taraweh?" "Paih keuneuk jak taraweh ka trok jamé dari Sigli limong geugeujak u rumoh, karena trok jamé." Nyoe jinoe kadang-kadang hai mak tajak samadiyah bak ureuëng meuninggai pakon di that-that aneuk muda-muda ikot. Óh lheueh nyan kadang-kadang tapeugét majlis taklim, pengajian-pengajian pakon di that-that ikot aneuk muda, pakon di that-that aneuk-aneuk gadih mak ikot majlis taklim. Karena pakon? Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Mungkin hai mak saat nyoe sang bak lôn tuan taksi ngon Pak Geuchik bunoe sang gara-gara HP. Gara-gara HP, karena HP. Lam warong kupi kadang-kadang di kota-kota Banda Aceh peunoh. Uroe Jumaat teungoh azan di Meuseujid Raya, lam terowongan nyang geupeugét Abu Doktor peunoh dimaén judi. Karena HP mak. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe saat nyoe mungkin karena HP. Bak teumpat dakwah hana ureuëng, lam warong kupi óh tajak peunoh karena HP mi. Maka mudah-mudahan geutanyoe tapeugét perubahan bacut-bacut mi dan ayah. Geutanyoe Islam nyoe, geutanyoe Aceh nyoe mak ureuëng cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng laén keunoe dijak peuputôh huköm keunoe u Aceh walaupun kon agama Islam. Contoh, na dua droe aneuk muda dimeucewek ngon sidroe ureuëng inong. Nan ureuëng inong nyan Putri Pahang. Putri Pahang, Putroe Phang geukheun lam basa Aceh. Na dua droe aneuk muda dimeucewek ngon sidroe inong. Aneuk muda nyan saboh mak saboh yah. Raja Siujud sidroe, Raja Raden sidroe. Dari nanggroe Melayu, Malaysia. Di meucewek sidroe inong adek abang. Putri Pahang agama Hindu, gohlom Islam. Geukheun lé Putri Pahang, "Bagaimana saya terima antara kedua-dua kalian, sedangkan kalian satu bapak dan satu ibu? Ini abang, ini adik. Di calon saya sebagai istri, saya nggak mau. Ayo kita minta hukum dulu ke Aceh." "Ya, kok ke Aceh?" "Ya, di Aceh ada Sultan satu Iskandar Muda, orang paling adil. Adil that-that geuh nyan. Menurut keputusan Iskandar Muda nanti, saya yang mana jodoh saya? Saya kedua-dua kamu senang. Raden ganteng, Ujud ganteng, saya senang dua-duanya. Tapi hukum apa, hukum itu apa, hukum itu diterima. Adik abang bercewek sama saya." Ayolah ke Aceh. Berangkatlah Raja Sujud ngon Raja Raden dan Putri Pahang berangkat bak Iskandar Muda. Nyan ban lhèe nyan memang agama Hindu. Tapi dimita hukum keunoe u Aceh bak Iskandar Muda. Trok bak Iskandar Muda, "Iskandar Muda, kenalkan kami ini dari Melayu, dari Melayu Malaysia. Ini Putri Pahang ini kami sangat kami cintai kedua-dua kami." "Oh, jadi kamu cintai sama Putri Pahang?" "Ya juga, ini adik saya cinta sama Putri Pahang juga. Putri Pahang nggak mau karena kami satu mamak dan satu ayah." Astagfirullahaladzim. "Jadi antara dua kalian ni siapa lebih tua?" "Lebih tua Raden lah, adik Raden Ujud." "Oh, secara hukum Islam, Putri Pahang hak Raja Raden, tidak mungkin tu Raja Sujud. Raja Sujud adiknya secara hukum Islam." Geupeuputôh hukum lé Iskandar Muda, Putri Pahang hak Raja Raden karena abang yang paling tua. Raja Raden mak orang cukup mengerti, walaupun agama Hindu. "Iskandar Muda, sudah jelas menurut agama Islam, ini Putri Pahang hak saya, sudah jelas. Mohon maaf, wahai Iskandar Muda. Putri Pahang ini untuk adik saya jangan, untuk saya jangan. Aku berikan ini Putri Pahang ini untukmu, wahai Iskandar Muda." Geuhadiahkan Putroe Phang lé Raja Raden kepada Iskandar Muda. Maka Iskandar Muda menikahlah dengan Putri Pahang. "Saya tidak balik lagi ke Malaysia, saya akan mengucapkan dua kalimah syahadat, saya masuk Islam." Geupeu-Islam Raja Raden Iskandar Muda, geuteumeung kuasa raja dari Cadek sampai trok keudeh u Lele, nyang geumat kuasa lé Raja Raden, karena keadilan Iskandar Muda mi dayah. Beungèh Raja Sujud dijak woe keudeh Malaya, dijak tapa lam guteuen 44 uroe, 13 uroe asai geusot lam uteuen bak tapa geumè keunoe u Aceh, dikuasai ileumèe nyang cukup tinggi, geutimbak han lut, geukoh takue han lut, geutôb ngon jiki beusoe han lut, han mampan. Raja Sujud begitu hebat Raja Sujud, dikheun jak prang Iskandar Muda. Han ék diseun lé, sakét tuboh, dikheun bak abang Raden, "Bang, saya ini tidak bisa dibunuh kecuali neutagun timah ju neuplè lam rungok lôn." Geutagun timah ju lé Raja Raden abang kandong, geuplè lam rungok Raja Sujud, baru maté Raja Sujud hai mak. Nyan nyang lôn peugah bacut nyang hana geupeugah lé teungku dakwah laén, sejarah kehebatan Aceh mi dan ayah. Maka alhamdulillah geutanyoe mak tapeugah memperingati kelahiran Maulid Nabi mak 4 buleuen meuturot-turot. Pakon di Aceh geupeugah memperingati kelahiran Nabi 4 buleuen meuturot-turot? Karena tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mak dan ayah. Malah jinoe na nyang tanyong bak lôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh man geupeugah mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong? Pakon hana geupeugah mulod keu Nabi Adam?" Nabi Adam kon nabi cit, pakon hana mulod di gobnyan? Nabi nyang paleng awai, pakon geupeugah mulod keu Nabi Muhammad? Malah lam seurati Aceh pernah geukheun lé Syekh Ampon Maé, teuingat lé mak jameun. Geucaé lé Syekh Ampon Maé lam seurati Aceh dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe lôn tuan mantong teuingat lôn. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syurugo. Nyan geukarang lé Syekh Amphon Maén dalam Seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hana geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nyan payah tajaweueb hai nyak ngon ileumé manték. Di Aceh hai mak watée geuneuk cok bijéh boh kayée geucok keu bijéh geupeutuha cong ba, geupeuruek. Cuntoh, droeneuh neuk cok bijéh boh jagong, hana meupot-pot lé cong ba, watée ka tuha boh jagong ka mirah kulét, geuboh nan boh jagong ruek. Boh pineung ruek, boh jagong ruek, boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Nyan mandum boh kayée watée geuneuk cok keu bijéh geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geubalek nan geukheun uriek, hana geukheun uruek. Boh mé ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh jagong ruek, di u riek. Di u ka riek hana geukheun ruek pakon. Han jeuet geukheun uruek. Leubeh awai geukueh tanoh geuboh nan uruek, uruek ureuëng maté. Leubeh tuha uruek, maka geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét maulid Nabi Muhammad, Nabi Adam, pakon geupeugét maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati maulid Nabi 4 buleuen meuturot-turot di Aceh. Di kamoe di Banda Aceh hai mak na nyang peuhareuem memperingati maulid. Na mantong bijéh nyan di Banda Aceh. Hareuem memperingati maulid pakon mubazir. Mubazir muphom, roh bu ateueh haleue meunasah. Hukumnya haram. Ilong lôn meudoa hai mak watée mulod beuleu aneuk miet pajoh bu lam meunasah atawa lam meuseujid nyak le roh bu. Pakon meunan doa teungku, lôn meudoa meunan. Beuleu roh bu watée pajoh bu aneuk miet. Pakon meulikot aneuk miet nyan pajoh khauri beudôh jawoe geubeudôh Teungku Maé ngon Teungku Daud, geupeutamong peunyampoh lam meunasah. Geuron, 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 geuron bu. Geupeusapat geuboh lam pangkréh kroh. Bu putéh, bu kuneng, boh iték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek, teuleueng manok mantong meusilik asoe-asoe bak teuleueng, óh lheueh boh reuteuk teuco, boh keuntang sama lado, geupeusapat di Teungku Maé ngon Teungku Daud geuboh lam pangkréh kroh, geupuwoe keudéh rumoh. Trok keudéh rumoh geubi keu iték, geubi keu manok. Di iték sira ipajoh bu dimeusah-sah iteumanyong, laén that lagoe uroe nyoe trok bak boh droe teugeubri keu droe teuh. Trok bak teuleueng droe teugeubri keu droe peubala bu putéh na bu kuneng na ikheun lé iték. Iseuôt manok meulot hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir ho rot apa? Hana mubazir mak, hana hareuem memperingati maulid. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem seubeulang jeumaáh cong balée, hareuem beurjeumaáh di cong meunasah. Nabi hana geupeurintah geuyue seumayang cong balée. Nabi hana geupeurintah geuyue seumayang cong meunasah. Nabi geuyue seumayang lam meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem seumayang di cong meunasah dan hareuem beurjeumaáh di cong balée. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Hana lam hadih Nabi geuyue bangun kantô KUA. Nyang na lam hadih Nabi geuyue peunikah aneuk wajéb bak ayah droe. Hana lé ayah droe tahkim droe bak teungku KUA. Ha, ataupun bak wali. Dan geuyue peunikah lam meuseujid. "A'linu hazan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf. Pukullah rebana atasnya, geuyue péh rebana hai mak ataupun rapai watée tapeunikah aneuk nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Na saboh treuk hareuem kheun Saidina keu Nabi nyang kota Banda Aceh le. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hukumnya syirik. Nabi hana geuyue peusayed droe geuh. Nabi hana geuyue peurayeuk droe, hukumnya dosa. Bak siuroe lé Pak Camat geuundang tanyoe keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn, kheun camat, beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh geutanyoe tawoe rumoh mak lheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Nyoe lagée geuyue, kon. I camat geukheun bunoe neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Itanyoe watée tameudoa keupeue tapeuleubeh doa? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Meukah. Nyan ka syirik mak. Camat hana geuyue kheun keudroe keu bapak, geusyik hana geuyue kheun keudroe keu bapak, kapolsek hana geuyue kheun keudroe keu bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun bapak keu camat, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé nyoe. Leubeh wajar takheun sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet hai mak geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malem, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Hana nanggroe nyang na tuha peuet keucuali di Aceh, geuboh tuha peuet. Tuha peuet hai nyan tapiléh 10 droe, pakon hana takheun tuha 10. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malem, maka geuboh nan tuha peuet. Peuranan tuha peuet hai nyak rayeuk that lam nanggroe Aceh. Rayeuk that-that, ngon polisi, kapolsek rayeuk tuha peuet. Ici meulhö aneuk muda dua droe lam gampông, ci mè bak kapolsek, dilimpahkan keumbali, bèk ilèe neujok bak kamoe kapolsek, pulang keunoe bak tuha peuet gampông. Lheueh geusidang tuha di tuha peuet lam gampông, barô hana keuputosan, barô geujok keu kapolsek. Meurayeuk that peuranan tuha peuet. Maka tuha peuet hai mak han jeuet seuwena-wena. Piléh tuha peuet nyang beutôi-beutôi nyoe ureuëng nyang muphom teuntang huköm, muphom teuntang agama, muphom teuntang adat istiadat. Piléh tuha peuet lam nanggroe Aceh mi dan ayah. Di Aceh hai nyak na tujoh boh rumoh nyang dianggap suci lam buku Aceh. Tujoh boh rumoh dianggap suci. Apabila na aneuk muda meulhö dua droe, apabila tamong dalam rumoh nyan, han jeuet drop lé. Meunyoe tadrop, tapoh keunong sanksi huköm meunurot adat Aceh. Apabila na ureuëng inong geumeulhö dua droe, sidroe geuplueng geutamong lam rumoh nyan, nyan tajak drop, tajak poh ureuëng inong nyan keunong sanksi huköm. Tujoh boh rumoh di Aceh dianggap suci dalam buku Aceh. Toh tujoh boh rumoh, Teungku? Nyang peutama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhèe rumoh geusyik, nyang keupeuet rumoh tuha peuet, nyang keulimong rumoh teungku imum, nyang keunam rumoh tokoh agama atawa pak mukim, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan hai nyak lam nanggroe Aceh tujoh boh rumoh dianggap suci lam buku Aceh atawa geupeudong lé Sultan Iskandar Muda. Lôn tuan ulangi. Nyang peutama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhèe rumoh geusyik, nyang keupeuet rumoh tuha peuet, nyang keulimong rumoh teungku imum, nyang keunam rumoh tokoh agama atawa pak mukim, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh rumoh di Aceh hai nyak dianggap suci. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk lôn tuan di Aceh Rayeuk, piléh neuk keutua peumuda beubeutôi-beutôi keutua peumuda. Bèk kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en bola. Bèk kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en silek. Bèk kapiléh keutua peumuda gara-gara carông meu'en karate. Bèk kapiléh keutua peumuda gara-gara mabök 24 jeuem han jidrop lé pulisi. Kon nyan ukoran keutua peumuda. Keutua peumuda beucarông meu'en bola. Keutua peumuda beucarông meu'en silek. Keutua peumuda beucarông meu'en karate. Keutua peumuda beuyo pulisi. Tapi keutua peumuda beujeuet keu asoe meunasah, beujeuet keu asoe meuseujid, beujeuet keu ngon geusyik, beujeuet keu ngon teungku imum. Nyan ukoran keutua peumuda, barô gèt nanggroe Aceh mi dan ayah. Maka Aceh geumulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mi dan ayah. Mulia that-that. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah meudakwah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilôn tuan na mak, teuingat lôn, intat linto barô jameun. Bak ulôn tuan watèe tinggai ulôn tuan di Jeunieb pada jih. Intat linto barô jameun kamoe lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô di Jeunieb intat keunoe Trienggadeng. Poh 11 malam trok linto bak rumoh darah, bak rumoh dara barô. Poh 1 malam ban duek peulamé. Watée linto barô ka tamong lam lampôh rumoh dara barô, keuneuk ék bak rinyun, meumé nazam teurakhir saboh. Nyak jiteupeue lé ureuëng Teuingadeng meulasah sagoe, ureuëng Jeunieb Carông na geujak beuet. Mé nazam teurakhir saboh, inoe hana lé nyan. Peue nazam? Ban trok bak rumoh dara barô keuneuk ék rinyun, peuteubiet nazam teurakhir saboh, peudeungoe bak aneuëk muda gampông di Teuingadeng. Rasul 25 geuseubut dalam Quran, oh nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail neugaséh até nyang salim, oh Nabi Ibrahim ya Halim nyang sie aneuëk na. Di Nabi Yusuf, Yusuf rupa sam lakoe, tan na meusidroe di gobnyan nyang na ngon peusa. Di Nabi Yakub, Yakub neumoe hantom pri, ie mata hilé di Yakub sampai jeuet buta. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim, ya Halim ka sampoereuna. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim, ya Halim ka sampoereuna. Nyan hanya intat linto barô jameun. Keuneuk ék linto barô bak rinyun rumoh Aceh, peudeuh nazam nyan saboh. Nyak geuteupeue lé ureuëng Cot Lamé, ureuëng dari Jeunieb Carông, nyan dub intat barô jameun. Nek Bunthok bak teumpat lôn tuan di Lueng Teungoh Jeunieb mak geuhayôn teuco keu 7 thon. 7 thon. Geucok teuco geupeuduek lam hayôn. 7 thon geuhayôn teuco, ata nyan sabe-sabe geukheun tieb beungoh. Peue teuma geukheun, geucok teuco geupeuduek lam hayôn. Aneuëk Nabi, aneuëk na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan. Nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhée Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuëk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong, dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh aneuëk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuëk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuëk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Bunthok bak ulôn tuan geuhayôn teuco 7 thon nyang geukheun sabe bak hayôn aneuëk tieb beungoh. Tieb beungoh. Hana pré-pré. Ilôn kamoe ubit-bit jak deungoe bak nyang meuhayôn. Nek Meriam di Ulée Rabo Jeunieb geuhayôn teuco 7 thon, peue teuma geukheun. Rukon 13, nazam Abu Hasan Krueng Kalé, geukheun bak hayôn. Ban geucok teuco geupeuéh lam hayôn, peue kheun. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keu 13 geubri faedah dalam seumbahyang. Nyang keu 13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan hanya Nek Meriam bak kamoe di Jeunieb geuhayôn teuco 7 thon, nyan sabe geukheun bak hayôn tieb beungoh. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuëk-aneuëk lôn dinoe di Cot Keueung. Bangai-bangai aneuk ureueng Aceh jameun, aneuk nèk geutanyoe jameun, bangai-bangai ureueng jameun, golom that, golom that jak beuet bak gurèe. Barô itôn hayeuen 7 thôn, ka itusoe nan Nabi tujoh droe. Bangai-bangai aneuk ureueng Aceh jameun golom that bak gurèe bak dayah, barô ditôn hayeuen 7 thôn, ka itusoe nan Nabi tujoh droe soe-soe nan. Nyan bangai-bangai aneuk ureueng tanyoe awai. Jinoe aneuk tanyoe jinoe hai mak, bèk ilèe takheun diteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Hana lé. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk peugöt leutré, hai mak, lé saban beuklam lagèe sideh daerah Pidie. Hadiah lôn bri lé lôn 200 sapo, lôn jok bak keuchik, na péng sajan lôn pat. Lôn cit peugöt leutré sigoe. Soe na lam kawan nyoe mak aneuk inong-inong nyang tingkat glah 3 SD nyang nama Hindun ngon Zainab, ci ék takeunoe. Na. Fatimah pih jeuet ci ék takeunoe. Na. Hana barang, hana barang lé Pak Keuchik. Malah lagèe kamoe i Banda Aceh mak hamil pertama geukheun wirinong bang, perasaan lôn sinyak lam kandungan agam bang. I kamoe bang meudeungoe gah aneuk lam kandungan agam seunang that-that mak, bangga ka lahé aneuk agam phôn. Bang teukeudi nyoe lahé sinyak aneuk agam neuboh nan sinyak watèe lahé eunteuk beuroh nan lôn bacut nan droeneuh bacut. Kiban cara lôn boh nan gata bacut nan lôn bacut, nan droeneuh hai bang kon Umar, nan lôn Ramlah, neuboh laju Uram. Hai Umar Ramlah, ka Uram tingkatan jih. Nah, han geubi boh nan aneuk lagèe galak-galak geutanyoe mak. Geuboh nan aneuk bak ulama beuna makna utameuhôi. Nah, apabila lahé aneuk Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phôn nama beuceudah bak ék meutuwah utameuhôi beujeuet keu doa. Nah, nyan hak ayah. Teuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Teuma nyang keulhèe tajok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah. Nyan lhèe macam nyan hak ayah. Mai kamoe teungku paih jeuet boh nan aneuk meulagak-lagak, silakan, hana geutham lé agama ureueng inong boh nan aneuk, mupakat ngon suami boh nan aneuk nyang gèt-gèt. Abdullah teuboh nan sinyak, Abdurrahman, Abdul Majid, Abdul Aziz lagèe nan lôn tuan. Boh nan nyang nan lagak-lagak nyang na makna utameuhôi. Geubri pahala, geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hana peue-peue cit mak, walaupun hana nan lagèe nan Nabi, nan lawét-lawét nyoe lagak-lagak cit geuboh nan na makna lagèe nan lôn tuan deungoe bunoe watèe geuhôi geubi juara lagak-lagak that na inoe cit keueung. Jeuet mak lagèe nan makna mandum. Hana peue-peue. Aneuk agam cit jeuet cit mak lôn keuneuk hôi malam nyoe, nyang lôn jok hadiah 400 sapo meunyoe na lagèe lôn peugah nyan. Soe na lam kawan nyoe tingkat aneuk agam glah 3 SD nyang nama Hasyim ngon Kasim. Nah, nyan 400 sidroe cit takeunoe. Hana barang lé. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid geutanyoe di Aceh mak. Leubeh-leubeh lom Aceh Rayeuk mak cukôp geumulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Le that seujarah-seujarah di Aceh Rayeuk, ulama-ulama hebat-hebat that di Aceh Rayeuk. Abu Hasan Krueng Kalé ulama hebat mak Aceh Rayeuk. Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé nyoe Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyoe Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas nyoe Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Jam Meulaboh, dua Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Syekh Haji Fadil. Teungku Syekh Haji Fadil nyoe Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah nyoe Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanggeue Pidie mak. Meuseujid Langgoe Pidie nyang geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé, di Sanggeue Pidie lahé beliau. Neumeukawen Abu Hasan Krueng Kalé keunoe u Aceh Rayeuk, ka jeuet keu Aceh Rayeuk. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. I Meureudu deh kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Dunan hubungan Aceh Rayeuk ngon Pidie hanjeuet tapeuputôh mak. Hanjeuet tameungejek-ngejek Aceh Rayeuk ngon Pidie. Maka ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom Teungku Chik Pantai Geulima di Pidie Jaya. Nyan Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Wahab Seulimeum neujak beuet Samalanga keudeh bak Abi Hanafiah. Thôn 1934 geubeudôh Abu Wahab Seulimeum geujak beuet bak Hanafiah 10 thôn. Ubena iéleumé lam tuboh Abi Hanafiah lagèe teupeusoh lam pruet Abu Wahab. Pas 1934 geukheun lé Abi Hanafiah, ho ka droe Teungku Seulimeum, ka jeuet neuwoe u Aceh Rayeuk neupeudong dayah saboh di Aceh Rayeuk. Geuboh titel Abu Wahab Seulimeum lé Abi Hanafiah, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Ai Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Lôn tuan ulangi nyang muphom aneuk Aceh Rayeuk. Titel Abu Wahab Seulimeum, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Al-Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Al-Hadrami dari nanggroe Hadratul Maut, Abu Wahab geujak keunoe u Aceh Rayeuk, geupeudong dayah di Seulimum, mak, geuboh nan dayah Seulimum. Thon 1144 teudong dayah di Seulimum saboh. Jeuet kujok tarekat dua droe ureuëng keu Nabi Nabiah, laén dicok bak Abdul Aziz, laén dicok bak Abu Caleue, laén dicok bak Teungku Suman Kuta Krueng. Nyang jeuet lôn pulang langsong dua boh tarekat. Nyang peurtama ulama di pihak ureuëng inong, Ummi Muslimah, nyang keudua ulama di pihak agam, Abu Abdul Hasim, geupulang tarekat Syatariah lé Abi Hanafiah Samalanga, maka Aceh Rayeuk tarekat Syatariah. Hebat that-that mak ulama Aceh Rayeuk, subhanallah, Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet peunteng that-that mak. Nyoe jinoe hai mak hana taturi lé nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Di Aceh nyan seuôn keupiah mantong na limong macam teuka seuôn keupiah. Nyang peurtama geuboh nan keupiah leubeh. Keupiah leubeh meujeungeuk mon nyang brat u bulée keuneng bacut. Geuboh nan keupiah leubeh. Leubeh hana malem mak, peuet thon ka jibeuet ka jeuet keu leubeh. Linto barô jameun seuôn keupiah meuleubeh brat u bulée keuneng bacut nyan, geuboh nan keupiah leubeh. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurée, keupiah gurée deuh talak. Lagée gurée lôn tuan ayah Tusop Abu Wahab jihnyan seuôn keupiah deuh talak. Dari beungoh seuôn keupiah deuh talak, ngon tak ngon malam teutab deuh talak. Watée neupinah keupiah Abu Wahab jihnyan biah Tusop meukandang mak itam bintang nyoe. Nyan dub hebat ulama jameun seuôn keupiah geuboh nan keupiah gurée. Keungka dua boh. Nyang keulhée geuboh nan keupiah mugée, keupiah mugée singét, nya meunan jih, teutab singét. Mugée leumo meunan, mugée boh langsam teutab singét keupiah geuh. Geusingét lé keunoe geugaro lé rot noe. Geusingét keunoe geugaro lé rot noe. Maken mugée reugoe, maken brat singét keupiah geuh. Keungka lhée boh. Nyang keupeuet geuboh nan keupiah kirée. Keupiah kirée deuh ôk ukeue nyang meunan, deuh ôk ukeue. Nyang keupiah kirée. Ureuëng inong pakai jilbab deuh ôk ukeue, jilbab kirée cit kira. Ha. Keungka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudée, nyan jeulaih meunoe, nyang seudée. Nyan peuet macam hai nyak cara seuôn keupiah di Aceh teuh nyang galak gata. Galak teuh keupiah leubeh, gét. Galak teuh keupiah gurée, leubeh gét. Galak teuh keupiah mugée hana hareuem. Nyang bék dua boh, keupiah kirée ngon keupiah seudée. Pakon nyang dua boh bék tu? Keupiah teungku hai nyak lhok, keupiah landok dua. Nyang teungku Aziz ka geukheun keu kée sabab kée dua keupiah. Makna keupiah teungku lhok, keupiah landok dua, na tinggai lam dayah meutujoh thon ka lhok keupiah teuh. Rasulullah na nyak geupeurara janggot. Leubeh saboh geungkam geukoh lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot? Ét noe ét leumé lôn leubeh janggot, han ét tanggong ileumé." Maka ureuëng nyang leubeh-leubeh janggot trok keunoe, ét geutanggong ileumé geuh nyang ka meuseupeudeuh ban saboh nanggroe Aceh, ét noe janggot, ét pusat janggot geuh, ét geutanggong ileumé geuh nyan. Tapi Rasulullah leubeh saboh geungkam geukoh, "Ét noe lôn tanggong janggot lôn, ét noe ileumé lôn," keu Rasulullah. Rasulullah neupakék syeuruban, Rasulullah neupakék reudak, Rasulullah neupakék jubah, Rasulullah neupakék tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Hai ulama Aceh, tapakék janggot lagée janggot lôn, tapakék syeuruban lagée syeuruban lôn, tapakék jubah lagée jubah lôn, tapakék tungkat lagée tungkat lôn, tapakék reudak lagée reudak lôn." Janggot ulama Aceh nyak bék ka saban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lheueh tsunami, hana saban. Bajée jubah ulama Aceh bék ka saban lagée jubah-jubah nyang trok keunoe lheueh nyoe Aceh lheueh tsunami, hana saban. Ija reudak ulama Aceh bék ka saban lagée reudak-reudak nyang trok keunoe lheueh nyoe dum teukalon. Alai bajée syeuruban ulama Aceh bék ka saban lagée syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lheueh nyoe ka meuleuek ka peuek syeuruban ho teukalon dum, bék ka saban. Tungkat ulama Aceh bék ka saban lagée tungkat-tungkat nyang trok keunoe lheueh nyoe nyak, beuhati-hati. Janggot nyang trok keunoe lheueh tsunami janggot bak diduek gutée. Tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pot abée, hadih ngon teumipée, rusak ureuëng bina gara-gara janggot nyang trok keunoe lheueh nyoe bina dayah. Makanya lôn amanah bak aneuk-aneuk muda di Aceh Rayeuk, beukaturi nyak keupiah leubeh, beukaturi keupiah mugée, beukaturi keupiah leubeh, beukaturi keupiah gurée, beukaturi keupiah seudée. Nyan peunteng that-that mak dinyoe tanyoe mi dan ayah. Karena tanyoe nyoe Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe jinoe hai mak meubudaya droe hana taturi lé di tanyoe. Hana nyang teuh budaya Aceh, nyang teuh budaya kon budaya Aceh. Lôn keuneuk peuturi bak aneuk lôn di Aceh Rayeuk, kana induek agama di Aceh Rayeuk meutuwah. Meunyoe aneuk muda Aceh Rayeuk nyoe reuloh-reuloh bina aneuk muda laén kana induek agama keunoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Pameran hanya kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Nyan budaya dipeugét lé peumeurintah Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Peulaminan di leuen rumoh, walaupun habéh péng 15 juta, nyan kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, nyan kon budaya Aceh. Budaya Aceh teurimong linto lam rumoh, walaupun rumoh brok, kon di leuen rumoh. Budaya Aceh intat linto barô malam lheueh seumayang Isya, kon uroe. PKA kon budaya Aceh, memperingati Maulid budaya Aceh, memperingati Isra Mi'raj budaya Aceh, khauri blang budaya Aceh, khauri jeurat budaya Aceh, khauri Maulid budaya Aceh, peusijuek laôt budaya Aceh, peusijuek glé budaya Aceh, peusijuek bak kayèe budaya Aceh. Beutaturi budaya droe, budaya gob. Nyoe jinoe mak hana taturi lé haleue ngon hareuem. Miseue bak siuroe taduek bak warong kopi beungoh, poh 8 ka trok bak warong. Ka tamong koran Serambi. Bak takalon bak koran Serambi, kisah-kisah lam koran cukup ngeri-ngeri lewat nyoe mak. Seorang kakek diperkosa seorang gadis. Ban takalon ureuëng tuha geumeuzina, peue takheun geutat geulet ma nanggroe karab kiamat. Ureuëng tuha geumeuzina ngon gadih 15 thon. Di ureuëng tuha nyan ka na umu 68 thon, geumeuzina ngon gadih umu 17 thon atawa 15 thon. Nyoe donya karab kiamat. Ilôn lôn rasa mak lôn lakée meuáh bak droe pribadi lôn beh. Ilôn hana yo lôn tuha meuzina, bék yo neumak. Sidroe ureuëng tuha ka na umu 70 thon geumeuzina ngon aneuk gadih, bék yo, hana peue-peue mak nyan. Hana masalah nyan. Sabab meunoe, ureuëng tuha ka umu 70 geumeuzina ngon aneuk gadih, saban lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé, hai mak. Geupeureuh-reuh langai lam tho, geupeureuh-reuh langai lam tho. Adak mata langai han ilôb lé lom bak naleueng, meucumén bak naleueng. Ha, mata langai ka leumo, ka tumpôi mata. Han ilôb lé lom bak naleueng, bék yo neu. Adak ditô ujeuen na ujeuen plueng breng, ujeuen sigoe meulambak padé han rata. Bék yo ureuëng tuha 70 thon umu mak meuzina. Keunang-keunangan ngon Allah lusa ka maté geuh. Nyang yo kamoe jinoe nyan ka ureuëng tuha meuzina. Nyoe gata-gata generasi akan datang nyoe dari SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, padub ploh thon teuk akan keuneuk meuzina teumoe Aceh nyoe. Hana yo ureuëng tuha meuzina, lusa ka maté keuneuk woe bak Allah 70 thon ka umu. Nyoe generasi-generasi jinoe mak jinoe. Nyang yo nyoe akan datang, subhanallah. Meuhana tapeugah lagée meunoe sembara tapeugah perlombaan-perlombaan miet mak dan ayah, subhanallah. Akan reuloh nanggroe geutanyoe geubila Allah Subhanahu wa Taala. Karena nanggroe tanyoe cukup mulia, mak. Jameun beureujeih hai mak, intat linto barô mantong, subhanallah, di Aceh cukup hebat. Intat linto barô di Aceh kamoe malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari Sigli jak intat keunoe Cot Lamé. Aneuk muda gampông Cot Lamé ka ipreh linto 100 meter jiôh ngon rumoh dara barô. Meunyoe ureuëng Sigli hana carông geubi saleuem han trok dara barô keunoe bak peulaminan. Poh 11 malam trok linto barô bak rumoh dara barô, poh 1 malam duek peulamin linto barô jameun. Hebat that awai badéh. Ban trok ureuëng Sigli geubi saleuem. Han saban lagée saleuem lawét nyoe mak. Saleuem kamoe jameun ban trok pintoe rumoh dara barô. Aneuk muda gampông Cot Lamé ka didong meutabeng ipreh linto. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja, alaikum salam. Assalamualaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuna nyang ikot Nabi. Meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na, beuneuteurimong sineuna ngon seunang até. Linto barô hai teungku ka kamoe ba, beuneuteurimong sineuna ngon seunang até. Nyan saleuem ureuëng Sigli mak. Di beudôh aneuk muda gampông Cot Lamé disambot saleuem cukup that-that indah mak. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja, alaikum salam. Waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyoh teungku beuh iku lhée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Indah that-that mak disambot saleuem aneuk muda Cot Lamé. Miseuk linto barô tujoh boh langkah. Poh 1 malam barô duek linto barô ateueh peulami, nyan intat linto barô jameun nyan. Intat linto barô unoe jinoe mak uroe. Beudôh linto barô dari Pidie jak intat keunoe u Cèe Keueue gampông Cèt Lamé. Paih trok linto barô, paih siteungoh 12 uroe. Teungoh sibok trok jamé nyang taundang, jamé linto trok. Kalang kabot keuchik ngon imum beukah ulèe bak geupike. Bèk lé takheun tapeusép khanduri keu linto, meujamé nyang ka trok gohlom masak bu. Han sép lé bu. Ka trok linto barô. Dan kadang keunoe keudéh tamong linto barô bak rumoh dara barô paih poh 12. Poh 12. Geubeudôh Teungku Geuchik geukheun bak jamé. Ureueng inong geulakèe u dalam 25 droe, ureueng agam 10 droe laén bak tenda geuseudia khanduri. Beudôh linto barô beutamong dalam pajoh bu, laén pajoh bu bak tenda. Lheueh pajoh khanduri geubeudôh geuchik ngon keuchik seurah teurima linto. Cok linto barô mè keudéh uleuen peuduek ateueh peulami, ateueh peulami lé rumoh. Lheueh duek ateueh peulami ka trok Nèk Bunthok ngon Nèk Meuryam jak peusiyok dara barô lah. Lheueh peusiyok dara barô ka trok tukang foto, jak foto-foto, kantô pakaian lhèe macam, pakaian Jawa, Padang, keudéh lheueh adat Aceh. Teungoh foto-foto hai mak deuh tadeungoe di meuseujid geubang leuho, geubang leuho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak disinoe di Cèt Lamé. Na mak dara barô teungoh duek ateueh peulami geubang leuho dikheun bak linto, bang jak tajak u mon tatueng seubayang ilèe, lheueh seubayang taduek lom ateueh peulami. Na mak dara barô meunan disinoe? Hana. Saban lagèe bak kèe cit bak kukheun kèe sigoe-goe. Meunyoe na dara barô di Cèt Lamé nyoe teungoh diduek peulami geubang di meuseujid atawa di meunasah, dipakat jak linto keudéh u mon jak tueng seubayang, seubayang leuho ilèe, lheueh seubayang leuho taduek lom ateueh peulami, lôn lakèe pèng bak peumeurintah Aceh hai mak 1 miliar keu dara barô nyan. Meunyoe na. Maka ban ka taubah adat-adat Aceh mak, bèk neupike Aceh nyoe geubri rahmat Allah, laknat. Sabab nyang geupeudong nyan di Aceh adat-adat kon ureueng mudah-mudah mak eu. Teumasok Pak Keuchik nyoe ureueng peudong adat geuék keudéh u glé. Jak muprang lôn tuan lôn teupeue peureuséh. Pakon geuneuk lawan adat lôn geupeugisa lom lagèe sot mak. Tapi tanyoe brat mak, tapi sa keumbali mak. Aceh nyoe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Mulia that-that. Bahkan geuboh nama-nama gampông, macam-macam nan gampông. Lagèe lôn tuan malam baroesa keunong dawai keudéh u Kawan 16 keunong undangan lôn tuan. Meulaboh. Trok keudéh geusambot lôn tuan lé tokoh-tokoh nan secara adat Aceh Barat geupeuduek lôn tuan teuka soe kunèng. Geupeuduek bantai kiri kanan lôn tuan, bantai kunèng saboh, wie uneuen geupeuduek sampéng lôn tuan. Rot uneuen lôn tuan geuduek ureueng tuha seumô ka 90 thôn geupakè adat Aceh Barat, pakaian Teuku Umar Johan Pahlawan. Lheueh pajoh khanduri lôn tanyong bak ureueng tuha nyan, "Hai Abu, pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16?" Lôn tanyong bak Abu nyan, "Pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16, Abu?" "Oh, Teungku, seubab geuboh Kawai 16. 16 droe ureueng óh tatak han lut. Kubai geuh, tatak ngon parang han lut, tatimbak ngon budé, isé ngon budé, geukawai Teuku Umar Johan Pahlawan, Teungku. Geuboh nan Kawai 16, peungawal Teuku Umar Johan Pahlawan, 16 droe ureueng cukôp hebat-hebat, geuboh nan Kawai 16. Nyan seubab-seubab geuboh nan gampông mak di Aceh. Le that keubeureukatai-keubeureukatai geubri lé Allah. Malah di tanyoe Aceh Rayeuk mak, ék blah nan Geurutée nyan, blah nan Seulawah, ék Sigli keunoe. Seubeuna Aceh Rayeuk, Padang Tiji Aceh Rayeuk. Laweueng Aceh Rayeuk. Watée Abu Wahab Seulimeum jeuet keu bupati Pidie nyan. Abu Wahab geutanyoe. Nyan ayah Abon. Watée Abu Wahab Seulimeum jeuet keu bupati Pidie, sayang geuh keu Pidie, geutarek garéh Gunong Seulawah 20% geupuwoe keudéh Pidie. Ék peubatasan jinoe, maka Laweueng Padang Tiji woe keudéh Pidie. Nyan watée Abu Wahab Seulimeum jeuet keu bupati. Nan teupeue kah? Abu Wahab jeuet keu bupati Pidie jameun, ulama. Nyang huköm keutat. Geupuwoe Seulawah keudéh, watée Abu Wahab Seulimeum. Nyan ék nan keunoe, hai mak, ék geunaréh nyan ateueh nama keunoe mandum Indra. Ateueh nama Indra mandum Hindu. Indrapuri Hindu. Indrapatra Hindu. Indra Purwa Gurah Hindu. Indra Jaya Lamno Hindu. Nyoe mandum Hindu. Hindu. Geubeudôh ulama Pidie mak, Ayah Abu Hasan Krueng Kalé, geuprang Indrapuri, geuprang Indrapatra. Talo mak, teudong Islam di Indrapuri, teudong Islam di Indrapatra. Meuseujid Indrapuri kon meuseujid, meuseujid tuha, candi teumpat ibadat ureueng Hindu, geujadikan meuseujid di Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Jinoe cukôp keuramat siôn bapeuen jeuet tapinah, meuseujid tuha Indrapuri. Nyan pucak lagée Borobudur. Nyan candi teumpat ibadat awak Hindu. Geupeu-Islam mandum lé ulama-ulama jameun. Ulama Pidie Ayah Buasang geukalé geubeurangkat ngon ulama Pidie geuprang Aceh Rayeuk. Teudong Islam di Indrapuri, teudong Islam di Indrapatra. Nyan hemat peukeubeunan Indrapuri, raja jih inong puri geuboh. Krueng Raya, Indrapatra, raja jih agam. Tinggai Indra dua boh dimuprang hana talo saho. Indra Jaya ngon Indra Purwa. Indra Purwa hai mak gurah lhok nga, nyan Indra Jaya. Nyan Hindu. Indra Jaya Lamno. Indra Purwa gurah. Indra Jaya Lamno. Indra Purwa treb that-that kah. Indra Jaya keukuatan hebat that-that ibu nai. Nyan dimuprang hana talo saho mah. Tinggai meutheun dua boh treuk indah. Sampai prang Portugis dudoe. Geulakée bantu bak Raja Peureulak, bak Rahmat Meurah Peureulak lé Indra Jaya untuk nyang meunang prang. Maka geukirém teuntra lé Raja Peureulak 300 droe, pimpinan prang Abu Lampeuneuen. Abu Lampeuneuen di Aceh Rayeuk na makam geuh. Abu Lampeuneuen, Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Geukirém teuntra Raja Peureulak 300 droe untuk ateueh pucak Gunong Seulawah geukheun lé Abu Lampeuneuen. Ho ka gata rakyat lôn nyan nanggroe takheun jak peuprang jinoe, taneuk peudamé. Bék taro darah meusidroe deungon beureukat seulaweuet Nabi, neubri Allah beu tapeuislam Indra Jaya ngon Indra Purwa. Beudôh mandum tameuseulaweuet di pucak Gunong Seulawah, 300 droe ureuëng seulaweuet di pucak Gunong Seulawah mah. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Geumeuseulaweuet di pucak Gunong Seulawah 300 droe pimpinan prang Abu Lampeuneuen. Uroe nyan keuh geukheun lé Abu Lampeuneuen, "Dengarkanlah, saya ikrarkan pada ini hari, saya beri nama satu gunung di Aceh Rayeuk, lôn boh nan Gunong Salawah." Geuboh nan Gunong Salawah, tabalek nan takheun Seulawah di geutanyoe. Nyan, geutanyoe kon Islam kon Aceh, ta Islamkan, Islam ta Acehkan. Taboh nan aneuk teubardan, tahôi beureudan. Taboh nan aneuk teu Ismail, tahôi si E. Taboh nan aneuk teu Ibrahim, tahôi si Bram. Di aneuk inong-inong ban lahé geuboh nan lé mak lagak that-that Aisyah. Ijak kuliah u Darussalam ijok nan keu cowok Iin. Ka that geulék asai. Di aneuk agam ban lahé geuboh nan lé mak Marzuki, ijak kuliah keunoe Banda Aceh Darussalam ijok nan keu cewek Iki nyang lintra nyan. Jadi kon Aceh ta Islamkan, Islam ta Acehkan. Pane neuwoe cupo lôn woe Meulaboh, rot neuwoe rot gunong Geurutée, kon Geurutée mak guru geuthée ya. Tabalek nan Geurutée, na kuburan saboh bak tapajoh-pajoh u muda bak gunong Geurutée, Syekh Amri. Keuramat that-that hai mak, ateueh pucak gunong makam gobnyan hana thok-thok ié geuboh nan guru geuthée, tabalek nan tanyoe Geurutée. Jadi le that gampông tabalek-balek nan. Nyan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman hai mak putra Pidie asli, ureuëng Pidie. Geujak beuet keudeh Meukah Teungku Chik di Tiro. Geuwoe Teungku Chik di Tiro dari Meukah geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang di Aceh Rayeuk. Ahli meukawen ngon Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk Teungku Chik Tuco, Teungku Chik Lam Pisang. Lahé saboh aneuk agam, geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Ahli lahé aneuk Abi, aneuk Teungku Chik Tiro Tuco Abi Lam Pisang geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Ahli meukawen aneuk Teungku Chik Tiro ngon Cut Mirah Gambang, lahé saboh aneuk hai mak inong. Inong aneuk. Lahé saboh treuk inong nyang keu Mak Wali, Mak Wali Hasan Muhammad di Tiro. Maka Wali Hasan Muhammad Tiro siblah waki u Pidie, siblah u Aceh Rayeuk. Kiban tameuputôh-putôh Pidie ngon Aceh Rayeuk. Hanjeuet tameuputôh mak. Lahé lah Wali tu Hasan Muhammad di Tiro. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, keukuatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubue maté kaphé. Geucang bak leubue maté kaphé. Keukuatan tanyoe jinoe tacang kaphé maté bak leubue. Nah, itu ulama jameun geucang bak leubue maté kaphé. Watée nyan hai mak Teungku Chik Tiro pimpinan prang aneuk galong, cukup hebat prang di Aceh Rayeuk aneuk galong. Nah, pimpinan prang aneuk galong. Óh lheueh nyan watée nyan geubi sanksi ateueh kaphé tinggai di Lam Barô. Ho ka kah kaphé Lam Barô mandum nyang tinggai di Lam Barô, kubi waktu keu kah 10 uroe. 10 uroe ka hana kamucab dua kalimah syahadat hana katém tamong Islam, nyan kuseurang mandum hana yo, kuhabéh lam barô, kubren keu mandum. Geukheun Teungku Chik di Tiro. Lam 10 uroe nyan hai mak, dicok pakat kafé ituba Teungku Chik di Tiro. Maka geuboh nan lé Teungku Chik Tiro Lam Barô Kafé. Pakon geuboh nan Lam Barô Kafé, geuyue Islam hai tem Islam geuboh nan Lam Barô Kafé lé Teungku Chik Tiro. Lam 10 uroe nyan dipeugét tarohan hai mak lé Belanda paléh. Peugét tarohan. Siapa yang bisa membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim. Nya hinan lahé ulée-ulée balang dudoe mak. Lôn bri jabatan mukim. Dipike lé sidroe ureuëng paih that-that keuseumpatan keu kuduk mukim. Ijak bak Teungku Chik, "Saya mampu saya bunuh Teungku Chik Tiro. Silakan. Asal engkau berikan jabatan saya mukim, silakan." Dibeudôh dijak bak Teungku Chik di Tiro, "Assalamualaikum, Abu." "Alaikumsalam. Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue, aneuk lôn hék that-that. Lôn leulah that-that, lôn kureueng seuhat." Nyan jabatan Teungku Chik di Tiro nyak watée nyan Muzabbirul Muluk. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh ngon Jakarta hana teupeh meubri beudeueng po. Jakarta, Jakarta, Aceh, Aceh. Presiden Aceh, jabatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Peue teuma na meuheuet na, Abu, meuseureuek narit na Teungku Chik di Tiro bacut, nyang na hawa lôn nyak sie beureuki, nyan ék lôn pajoh meunyoe na bacut. Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro, dimita lah beureuki mak ditagun sie beureuki oleh sidroe ureuëng inong nyang boh tuba lam sie beureuki, ureuëng inong geutanyoe Aceh peurumoh Lahuda. Nyang boh tuba lam sie beureuki. Maka nyang poh Aceh, Aceh, nyang reuloh Aceh, Aceh mak. Nyang seungsara Aceh kareuna ureuëng Aceh seundiri mak dan ayah. Nyang boh tuba lam sie beureuki peurumoh Lahuda mak. Boh. Watée ka masak sie beureuki diundang Teungku Chik Tiro bak saboh gampông cukup jiôh ngon kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah keunan. Lam gampông nyan sering geukunjong aulia Allah. Lam gampông nyan geuduek rapat ulama hai teupat lé Belanda mak dunan geusom lalah. Keunan diundang Teungku Chik Tiro pajoh khanduri. Lheueh pajoh khanduri mak geukheun lé Teungku Chik di Tiro, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé neuk lôn kalon wajah gata. Lôn keuniyok bak Allah sigoe sam treuk makanan mangat ka na lam tuboh lôn, lam sie beureuki nyoe na tuba ka lôn pajoh." Astaghfirullahalazim, Abu, lam sie beureuki tuba ka lôn pajoh tuba. Lôn amanah bak gata aneuk-aneuk lôn di Aceh Rayeuk. Jaga aneuk nanggroe Aceh. Lôn peuhareuem kah ka duek lam bumoe Aceh, meuhan katém kah lawan kafé lam barô. Lôn peuhareuem kah ka duek Aceh katém seurang kafé neuk, dan lôn peuhareuem kah ka duek Aceh meunyoe kah ka meunyeurah bak kafé neuk. Lôn peuwajéb bak kah untuk seurang kafé. Lam nanggroe nyoe neuk jaweueb Aceh nyoe cukup mulia geukirém Islam Rasulullah, geukirém Quran Rasulullah. Lam nanggroe nyoe teudong Ahlussunnah wal Jamaah. Lôn peuingat bak gata neuk jaga aneuk ulama-ulama Aceh, dan peudong huköm-huköm Islam nyang beutôi-beutôi Ahlussunnah wal Jamaah meutuwah. Meubalek mata Teungku Chik di Tiro geuwoe bak Allah abéh umu. Seumanoe peugah phan seumbahyang mé bak kuburan, kuburan Teungku Chik di Tiro di Meureu Ialang Indrapuri, lhée goe lôn tuan dakwah bak meuseujid nyan ka mak, disinan makam Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda Aceh Rayeuk, kata-kata terakhir ulama, óh lheueh geuteuleukin Teungku Chik di Tiro, peureulée dipike lé aneuk muda Aceh Rayeuk mi dan ayah. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditém tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, sidroe ulama dithée lé Belanda. Hana rayeuk jabatan mukim tujoh 12 boh geuchik sagai. Rayeuk that jabatan Teungku Chik di Tiro, ditém tuba ulama Aceh. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan menteri dan presiden. Mamai agama-agama hana dituri, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditém tuba sidroe ulama, ulama nyang cukup rayeuk geubri, geujok lé Allah geutanyoe. Geucang bak leubue maté kafé, peue taboh nan gampông nyan, nyak teuingat aneuk-aneuk muda di Aceh, disinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, geuboh nan hai mak gampông Lam Tuba Banda Aceh, nyang sinan dituba Teungku Chik di Tiro. Maka setiap gampông nyang geuboh nan Aceh, bék ka ubah-ubah meutuwah, bék ka ubah nama geuchik, bék ka ubah nama mak dan ayah, bék ka ubah nama gampông, bék ka ubah adat istiadat. Nanggroe Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mak dan ayah. Mulia that-that. Dan Aceh mak jameun kon ka maju. Nyang puwoe adat-adat istiadat mak ureueng inong-inong Aceh, puwoe adat istiadat keumalika ureueng agam. Adat-adat droe teuh kon puwoe ureueng inong-inong. Neukalon ureueng inong jameun geupeurunoe lé mak, beujeuet woe ié bu. Watée meu-ueh blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang, óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timfan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu, ngon kuéh bingkang beu-éh peusaban, ngon kuéh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet teun adée, óh tapée ngon bingkang, óh jampang-jampang buleuen puasa beucarông magun, peugét hiasan, óh jampang-jampang linto barô teuka beujeuet seumula, watée meu-ueh blang beujeuet neuh eumpang, ngon mayum tika beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, óh jampang-jampang neutampai ija, neupeugét wirid, meu'en arisan, óh jampang-jampang musibah teuka peugét keulompok, lakée bantuan peugét kumpulan ibu PKK. Beucarông ureueng inong Aceh, peue adat istiadat, peue adat droe ureueng inong. Jinoe kamoe Banda Aceh na ureueng inong mak meuapam hana muphom lé. Inong muphom mak apam? Muphom apam sinoe? Muphom nyan kuéh adat di Aceh, kuéh apam. Man geuboh nan basa Aceh apam. Padahai nama kuéh nyan afwan, afwan basa Arab. Makna afwan meu'ah. Di kota Makkah meunan ureueng meulanggar huköm syariat Islam di Makkah keunong deunda 100 apam. Ma pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon han ngon timfan mantong? Timfan mak hanjeuet tadeunda ureueng mangat peugét timfan, barangkasoe jeuet peugét timfan. Apam payah bak tapeugét, hanjeuet balek jih. Nyoe tabalek apam, balek donya jih. Apam mak diyueb bak angoh di ateueh beutrok masak. Maka peunteng that bak teuet apam nyan kuéh adat. Ha. Ilôn tuan thon nyang ka lheueh na lôn peugét perlombaan teuet apam di kota Banda Aceh, 30 droe ureueng inong lôn piléh-piléh nyang carông teuet apam. Nyang carông teuet apam meupeuk hadiah mak kompor gas saboh sapo. Nyan Banda Aceh. Di dalam keudè kamoe peugét. Saboh sapo beulangong kompor, saboh sapo teuet apam, tupông pidi lôn cok keudeh. U keulibeuet jak cok tupông apam, nyan ureueng carông peugét tupông apam. Woe keu Banda Aceh. 30 droe ureueng inong teuet apam, 27 droe hai trém leukang apam bak punggong beulangong. Nyan keudum mak, le that ureueng pajoh apam, teuet apam hana jeuet lé. Peunteng tapeugah adat-adat nyan. Ilôn hai mak di kota Madinah, dijak meu'en-meu'en 3 uroe 3 malam ngon Abu Paya Pasi, Abu Kuta. Ha, jak teumasok Abu Tayong Icek Keueung ramé jak teuka lôn tuan. Ha, jak hadiah daripada Abu Gubernur Aceh Mualem watée nyan. Di kota Makkah lôn tuan 4 uroe 4 malam. Seumpat geumé lôn tuan lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn teumeung pajoh apam ureueng Arab mak. Lôn kalon apam ureueng Arab hana saban pat keuchik lagée apam ureueng Aceh. Hana saban. Bèk lé peue neuhieng keuneuk peugah keu apam lé siat gata beu teuh. Apam ureueng Arab na mak, óh lheueh rayeuk tubai. Binoe muka apam jih. Enoe tubai. Han saban lagée apam ureueng Aceh. Man apam ureueng Arab cara pajoh ngon kuah lagée kuah lontong sideh nyan. Mangat apam ureueng tanyoe. Apam ureueng tanyoe óh lheueh ubit lipéh. Walaupun nyan mangat apam ureueng Aceh sabab pajoh ngon u ngon kuah tuhée jih, pajoh lagée kuah nyoe, nyan kuah apam kan. Nyan deuh hebat apam. Nyan ata kueh adat mak hanjeuet gadôh tanyoe di Aceh. Karena nyang peudong adat Aceh mak ramé that ureueng. Na lam buku bak ulôn tuan nyan mandum raja-raja. Teuma geutanyoe bèk salah mupakat. Geutanyoe ureueng tanyoe aneuk nyang GAM bèk salah mupakat meutuwah. Aceh nyoe lhèe droe po sagai, hana ramé po nanggroe Aceh, lhèe droe sagai. Kon presiden, kon menteri, kon gubernur, kon bupati, kon camat, kon DPR, kon nyan po nanggroe Aceh. Po nanggroe Aceh jameun kon geupeudong lhèe droe lam buku Aceh sagai. Tuanku, teuku, teungku, nyan po nanggroe Aceh. Teungku ulama tapi raja geupeuputôh huköm keudua droe ureueng nyoe. Tuanku sultan. Teuku raja atawa amphon atawa ulèe balang. Nyan po nanggroe Aceh. Nyang keulhèe teungku, hana nanggroe nyang nan teungku keucuali di Aceh. Ma ulama toh, ulama laén. Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Walid, Walidi, Ayah, tu nyan ulama. Lé ulama nyan geupiléh sidroe kalangan ulama beujeuet keu raja geuboh nan teungku. Lahé lah teungku di Aceh. Hana nanggroe hanyak nyang nan teungku. Nyan raja, setiap ku, ku, ku raja, nyan po nanggroe Aceh. 13 droe lam buku Aceh mak, nyan kureueng peudong adat di Aceh. Teungku di Bitai dari Turki, ahli hisab, nyan raja. Teungku lam Peuneuen, pelindung tanaman lada, ahli pula lada, ka jeuet Aceh kaya lada. Teungku di Anjong dari Arab. Teungku Abdul Qadir, Islam 100%. Teungku Lam Pisang, nyang lôn peugah bunoe di Aceh Rayeuk, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè nyak aneuk brand ateueh Abi Lam Pisang, sinaleh siguncia han mampan. Beulanda meugudok-gudok yoh. Tuan Teungku Syik di Tiro, Syekh Muhammad Saman di Aceh Rayeuk, mempunyai ilmu kebal. Hai ipike lé Beulanda, isé aneuk beudé, meupukrui aneuk beudé mak nyang geudong lagèe sét. Karu lom keunoe, siguncia rot bri han mampan, Teungku Lam Pisang. Beuna teupeue mak itulah ulama Aceh Rayeuk. Alhaian Teungku di Beuh, i Beuh u Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Na buku bak lôn tuan, jak cok Banda Aceh. Saboh teuk teungku ka tuwoe lôn, sumpah diucapkan di kuburan nyan dianggap manjur. Meunyoe na aneuk muda dico leumo gob, jak meusumpah bak kuburan teungku nyan, nyan di Aceh Rayeuk sinoe. Meunyoe na kuco leumo droe beupuntong pha kèe bak kuburan, langsung puntong pha. Nguraban di Aceh Rayeuk. Alhaian, Teungku Panté Cermen, pencetus khanduri tulak bala, wat ie bu bak simpang jalan, teut apam, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri laôt, khauri moled, khauri bak kubu trok bak thon, khauri peusijuek bijèh padé, peusijuek aneuk miet, peusijuek ureueng meukawen, buet Teungku Panté Cermen nyang peudong adat nyan, bèk neupike nyan mak bid'ah. Aceh that ulama hebat. Nyan di Aceh Meulaboh mak, Teungku Panté Cermen. Alhaian Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting, dan banyak teungku-teungku lainnya. Nyan 13 droe ulama Aceh ditekel di sinoe keuranyoe hana beurani diprang. Nyan ureueng peudong adat istiadat di Aceh mak. Jinoe ka taubah-ubah adat mak. I kamoe jameun hai mak watèe intat linto barô thon 72 kawen bang lôn tuan di Jeunieb. Ka maju Aceh, listrik gohlom na. Tapi watèe dakwah kamoe pasang lampu surkeng, na kamoe peugöt lampu klap-klip kontak bak batri. Batri moto. Bak pintoe geureubang kamoe peugöt gaba-gaba, peugöt helikopter isa suwe. Kontak bak listrik. Dan di kamoe watèe nyan ka na pasang-pasang mik dua boh kawen bang lôn tuan di Jeunieb. Ka na lagu-lagu lagak-lagak watèe nyan. Lagèe lagu jinoe cit. Hana geuboh nan lagu dangdut. Lagu jameun hai mak teuingat lôn tuan dangdut jameun meumakna. Meumakna, oh tadeungoe lagu meumakna, walaupun taputa bak ureueng meukawen ka lagèe nyoe taputa keyboard. Lagu jameun lôn tuan teuingat lôn saboh mak, mungken droe mantong teuingat, meunyoe ureueng tuha-tuha 60 thon umu mantong teuingat. Na lagu saboh karangan Titi Sandora ngon Musi Alatas. Lôn tuan that-that teuingat lagu-lagu awaknyan jameun, jeuet keu contoh teuladan, contoh irama jih meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Diseuôt Titi Sandora, terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu, bilang dulu sama ibu. Tajak barangkaho jép bak talakèe idin bak ma ilèe, nyan lagu dangdut jameun. Ikheun lom lé Musi Alatas, bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut jameun meumakna, mak tadeungoe galak irama jih. Beda ngon lagu dangdut jinoe jameun jinoe. Lagu dangdut jinoe mak pernah diputa ka trép, teuingat lôn tuan lé, nyoe hana puta-puta lé bak HP keudéh lôn tuan lé aneuk miet, pih tara babah tadeungoe mak. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok, ka that geulet ma geulagu dangdut. Jadi mengundang kejahatan, na beda lagu dangdut jameun, na beda lagu dangdut jinoe. Na beda mak ureueng meucewek jameun, ureueng meucewek jinoe. Meucewek kon jinoe na, ka jameun ka na, hanya bak nèk nyoe ka meucewek, hana geuboh nan meucewek. Meucinta geuboh nan. Pajan jak boh nan adèe kak nah kon barosa, nyan awai kon bingkang pane adèe. Pajan jak boh nan ié limon keu meurosa awai, keu ié Raminèt, pane ié limon, ié Raminèt awai. Pajan jak boh nan flu burung keu meurosa awai, keu peunyakét taeun, keu nyang mak, peunyakét taeun. Pajan jak boh nan jalan aspal keu baroe awai, keu palaken. Pajan jak boh nan jak u laôt, jak camping keu meurosa, bak namiet Darussalam, namiet SMA, awai keu jak meuramien. Meuramien boh nan. Pane kawoe Fatimah lé awak meuramien, ramé awak ramien, ka hana lôn ngon mak ku kujak kheun, kadang na kah na inong sidroe, na agam lapan, sigoe ramien, geuboh nan meuramien. Nah. Pajan jak boh nan aneuk inong cewek, aneuk agam cewek, keu meurosa awai aneuk inong kheun si Cueng. Pane kawoe Cueng, kuwoe keudè, macut seunang keudè aneuk inong jameun kheun si Cueng lôn tuha. Inoe tajeuet kheun lé aneuk inong si Cueng mak, payah tadong beujiôh i glueng teuh. Aneuk agam sigam, pane kawoe agam, kuwoe blang apa seunang jak woe jeuet meutuwah keudeh. Seunang that-that kheun sigam. Pajan geuboh nan aneuk inong cewek, aneuk agam cowok kon baroe. Pajan geuboh nan awai nyoe mak meu'en cewek barosa dan awai geuboh nan meucinta. Di lôn hai nyak na ku meucinta dua ngon Kartini 4 thon. Masa umu ku 17, ku meucinta ngon Kartini 4 thon. Hana saba lagèe meucinta jinoe. I kamoe meucinta jameun hai nyak ngon surat. Ngon surat ka mudah-mudah bak peugah surat. Aneuk inong watèe trok surat bak aneuk agam payah pakat ngon. Dek, kajak u rumoh saat malam, bèk kapeugah sapat, kajak kah mantong beuh. Peue? Keuneuk balah surat Bang Him. Bang Him ka lhèe boh jeuet surat, han kuteubiet balah lagak that tulisan Bang Him. Kajak aneuëk poh 10 malam. Pakat ngon keudeh. Di lôn hai mak peuet boh jeuet surat lé aneuk inong, saboh kuteubiet balah. Meucewek jameun hai nyak contoh bak Nabi Isa alaihissalam, bak Nabi Sulaiman kamoe cok contoh. Nabi Sulaiman geumeucewek ngon putroe Bilqis, inan kamoe cok contoh. Bak siuroe mak Nabi Sulaiman geuundang bina ticém lam donya nyoe, geuundang istana mandum. Pakon? Geuluh bulèe dua ôn sapo. Geuneuk lhi meulinggo nyak dupie meulinggo. Kareuna jameun hana kipah angén. Meuaséh tan jameun, su'um that. Jadi bulèe ticém geutipék Nabi Sulaiman bak meulinggo. Geubina ticém geuundang mandum, tubak puyôh keunong lhông bulèe. Pane pulèe puyôh, lhôh ti dua ôn jih. Hadir cit puyôh, ha? Ha, tubak ticém-ticém manok udé pih lhôh bulèe, walaupun hana bulèe, meudua ôn jih. Ubena ticém geuundang bak Nabi Sulaiman. Nyang teulat trok, nyang hana trok, geukok keunong hukuman koh takue. Sikin ka geuseudia. Nyang teulat that-that trok, tok beuragoe nyan. Isinoe neuturi mak tok beuragoe. Turi, nyang teumeuteumang kurek-kurek bak kayèe, ya kan? Nyang na boh langôi, nyang tok beuragoe. Pidie boh tok beuragoe teuh kheun. Jih teulat that trok. Ban trok tok beuragoe, "Assalamualaikum, Nabi Allah." "Waalaikumsalam, pakon teulat that goe?" "Lôn lakèe meu'ah, Nabi Allah, teulambat lôn, lalè lôn nanggroe Saba nyoe." "Pakon?" "Meunoe kan, keuneuk peugah bak droe, han kuteubiet peugah, tapi pih aku peugah cit, peutrai lé. Na sidroe putroe lagak that-that, putroe Beulukeh, geuduek bak teurah rumoh, cukup lagak, meuputa-puta kèe nyang bak kulét wajah nyan lagak. Watèe geukhém putroe Beulukeh, rab putôh rab mata kèe deuh keu igoe." "Oh, man peue pasai pungo kah lagak putroe Beulukeh?" "Meunoe Nabi Allah, bèk neupeugah sapat. Kukalon wajah putroe Beulukeh lagak that-that, andai kata jeuet keu jodoh droen cukup cocok ngon putroe Beulukeh." Oh, ka pinah sikin tiga tang hana jadi hukoh lé. Pinah sikin tiga ding. Ha, na kadang batu bah inong. Tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb Nabi Allah. Ét na tanggong jaweueb, ét na neupeurintah. Ka tem jok surat saboh keu jih. Surat peue? Surat cinta. Kupeugah ilèe, ka tiek lam leumong jih, bèk kajok menteri. Oh, siap Nabi Allah. Paih that jinoe laju neupeugah mantong geuduek. Nah, geupeugah trok surat Nabi Sulaiman, nyoe aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan, aneuk muda beujeuet surat nyan, mandum beujeuet surat nyan. Lauteun tajak, bansa-bansa jeuet tajak, jén meugeudok-geudok yoh. Lôn peugah mantong bak amplop surat, bak di dalam tu amplop surat tanyong bak abi bak teumpat seumeubeuet, lam amplop mantong lôn peugah beuh. Geupeugah trok surat Nabi Sulaiman, geutuléh bak amplop surat, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nyan jén hai mak meugeudok-geudok yoh. Aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan. Jeuet jak lam seupôt. Nah, cok goe, ijok teuteubroe ikab babah dipeupo nanggroe Saba, bam ditiek lam leumong putroe Balqis. Putroe Beulukeh teungoh geuduek lalè bak teurah rumoh bak kalon surat Nabi. Ya Allah, dari Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dengan ucapan Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang, kabeh kèe lam até putroe Beulukeh. Nyoe Sulaiman geuneuk lakèe meukawen ngon lôn. Lôn agama seumah mata uroe, gobnyan agama Islam. Kiban cara meugeudok-geudok putroe beulukeh, ya mak dipe roh pucat muka. Tôb-tôb beuragoe kek, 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 deukém ka lheueh keu ureueng nyoe. Dibalek tôb-tôb beuragoe bak Nabi Sulaiman, kiban gob, puas that lôn Nabi Allah. Cukup ya putroe beulukeh trok surat nyoe meugeudok-geudok. Jadeh dua na. Jadeh. Oh, ka jeuet. Yakin keu yakin, beujak keunoe kubri hadiah kah. Jak tôb-tôb beuragoe, khup geukhup kulah kama bak ulèe. Maka tôb-tôb beuragoe jih na kulah kama bak ulèe. Nyan hadiah bak Nabi Sulaiman, mak. Na boh langgôi jibeuet ôk. Nyan tôb-tôb beuragoe nyan saboh hai nyak tamong syeuruga. Tamong syeuruga, bèk agam-agam ayam. Tanggong jaweueb buet jameun, tamong syeuruga. 10 boh meulatang beutamong syeuruga. Nyan aneuk lôn sinoe di Carèk beutateupeue nyan aneuk meulatang nyan 10 boh geujamin syeuruga lé Allah. Unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Tôb-tôb beuragoe seulangké Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Kibah tageulantoe takue Nabi Ismail tamong syeuruga. Tarum nyang lhi tapak Nabi bak Guha Hira tamong syeuruga. Marpati nyang toh boh bak Guha Hira dipeungeut Yahudi tamong syeuruga. Rambideuen nyang peugah eumpung bak Guha Hira tamong syeuruga. Mi Abu Hurairah tamong syeuruga. Asèe Aulia Tujoh tamong syeuruga. 10 boh meulatang hai nyak geujamin syeuruga Allah dan tamong syeuruga. Nyoe droe-droe neuh hai mak aneuk-aneuk lôn di sinoe Carèk beuna duek meulatang nyan mantong. Beuna duek meulatang nyan mantong. Meulatang nyan jih meulatang keu peutamong syeuruga lé Allah. Tanyoe gohlom teuntèe. Beuna duek asèe Aulia Tujoh mantong. Geujamin syeuruga lé Allah. I tanyoe hai mak kadang-kadang simalam beungoh taibadat keupada Allah gohlom teuntèe geubri syeuruga. Maka geutanyoe nyang ka trok keunoe beuna duek asèe Aulia Tujoh mantong nyak geubri syeuruga lé Allah. Nyan binatang nyang beujasa ateueh peurintah Allah mak dan ayah. I tanyoe hamba Allah gohlom teuntèe tamong syeuruga mak. Ya, nyan keunan geucok cuntoh ureueng meucewek jameun. Maka ilôn hai mak lôn meucewek ngon sidroe inong nama Kartini. 4 thôn. 4 thôn. Peuet boh dijok surat lé aneuk inong mak saboh ku tijak balah. Lagak that-that tulisan aneuk gadih jameun. Kata-kata cukup terhormat, pantun lagak-lagak that jameun aneuk gadih jameun hana bangai mak. Dimeupanton mak asoe-asoe mandum hék kamoe seumiké ureueng agam. Sibuleuen kamoe hana pajoh bu droe meusikrek kata-kata ureueng inong jameun. Ban lôn ban trok surat hai mak lôn teut lilén crôb ateueh aleue sili, sié, siwot lôn cok dah jeuet baca surat bak cewek. Poh 1 malam, ôn ban lôn buka surat, subhanallah, kata-kata aneuk gadih jameun, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca." Sih, dipeugét uma, hai mak leupie lagèe keunong éh. Baca soe banyak treuk meuneupok pantôn saboh treuk. "Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku?" Sih, uma, hai mak. 3 minggu hana pajoh bu droe mé kamoe. Nyang kata-kata aneuk gadih jameun jeuet keu ubat kamoe sehat, kata mak. Sikrek kata-kata gohlom tameukawen, sehat. Baca soe banyak treuk meuneupok pantôn saboh treuk, "Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain." Sih, uma, hai mak. Hana teungeut-teungeut kamoe seumalam beungoh. Baca that rasot. Baca soe banyak treuk meuneupok pantôn saboh treuk nyang keuneulheueh tak malam nyoe mantong teuingat. "Burung enggang terbangnya malam jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu." Sih. Oman hai mak baca surat nyan, subhanallah, peuet boh surat dijok lé aneuk inong saboh lôn tijak balah, kareuna ilôn hana lagak tulisan pantôn pih hana carông. Lôn balah si pantôn saboh bèk hana mangat mak lagèe jeuet droe lôn. "Rokok kretek merek Dji Sam Soe. Kasihlah satu ku coba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya." Dijok gamba mak keu lôn siôn tak meulayeue mata kukubah lam mata, Pak. Nyan kamoe meucewek jameun nyak 4 thôn barô kawen. Nyan teungoh meucewek nyan aneuk inong beumaté ma hai tijak bak rumoh aneuk agam. Aneuk agam beumaté ma hana jak bak rumoh aneuk inong. Saba mak teuga that-that. Aneuk inong ho saja ijak pih geudamping lé mak jih, geujak bak dakwah geumè lé mak geupeuduek lam kawan, kamoe cawok dong beuneuh peugeu jingeuk meunan deuh boh langôi 3 buleuen itheun. 3 buleuen itheun. Jak-jak seupôt lé peugét broh leumo, jak keu rumoh cewek lhèe mi kamoe yuk-yuk abah lam jurông, sôk leuweue sandal king, gama titik sandora langkeh jak-jak lam jurông. Ban neukalon keu rumoh cewek mak di adèe bak dunong adèe ija, rok dalam ngon gutang BH. Nyan kamoe 3 thôn itheun. Rok dalam meukalon bak dunong adèe ija 3 thôn itheun. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuem hai theun. Maka ena meukawen beda banyak bapak. Meucewek jameun na beda, meucewek jinoe jiôh that-that. Meucewek jinoe hai mak, subhanallah, ngon HP, ngon HP. Naudzubillah. Nyak, HP penting donya akhirat. Ulôn tuan malam dakwah di Calui tamong SMS, meuninggai Abu Panton, lôn bi pengumuman lam HP, beurangkat lé dakwah Panton Labu. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tanse, meuninggai Abuya Muhyiddin Wali Aceh Selatan, di sinoe di Aceh Rayeuk, Banda Aceh. Maka lôn bi pengumuman lam dakwah, i kamoe Tanse beurangkat meulanjak bak Abuya, meuninggai. Maka HP penting donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai lé teuntara dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. HP nyoe dipakai lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe dipakai lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa sih? Hana treb lé donya nyoe kiamat. Keupanjangan daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Maka bék beungéh watée takheun keu ureueng inong pelacur, karena kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacur, pelayan wanita curang. Mada takheun keu ureueng inong pelacur, karena kamoe-kamoe agam di dalam. Meunyoe HP nyan mat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai mak. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumèe hitam jeuet geutarek aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe mak, nyoe aneuk gadih, gohlom na dukon, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh, hana patéh punyueng kée neukoh. Meudeh droen jak u peukan mita eungkôt surée saboh mak nyang ka, nyang barô hana lé ka keunong éh. Neubeudôh jak u peukan mita uem bayam hana lé ka laé. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk droen jinoe daripada neumita eungkôt surée peukan, hana patéh punyueng kée neukoh. Ngon nyan dimeucewek jinoe mak, subhanallah. Beudôh droen jak keudeh keudè u Banda Aceh neubloe HP saboh 5 juta neupuwoe rumoh. Dicok lé aneuk dimat-mat pak rhot ka hai tem deuh layeue lé peue neukheun. Nyan meugohlom lheueh ka peugöt HP kah, kah bék kawoe rumoh, ka maté kée geutampa lé yah kah. Péng yah ka kupeutapa-tapa, biôk-biôk kubloe HP kah, ka proh HP lé kah. Maté keuh hana lheueh HP nyan, kée-kée geutampa lé yah. Bék kawoe kah rumoh. Han neubiwoe aneuk rumoh meunyoe gohlom lheueh peugöt HP. Nyan meunan bak jinoe mandum. Mak, reuloh HP jeuet tabloe laén meulapoe yum 10 juta. Reuloh aneuk gara-gara HP jeuet neupeugöt han jeuet. Reuloh HP paléh nyan neupeubloe keubeue-keubeue, leumo-leumo neubloe laén. Reuloh aneuk gara-gara HP meumaté mai han jeuet tapeugöt. Nyan ngon peulalée neumanyak jinoe mak, nyan tanggong jaweueb droeneuh mak ureueng inong. Bék neubiasakan peulalée aneuk ngon HP, reuloh nanggroe mak, reuloh. Macam lah HP nyan. Jinoe neumanyak mo ka jok HP. Gohlom tapeugah ureueng tuha mo. Aneuk manyak mo pih jok HP lom ureueng tuha mo. Ngon nyan lalée, kon ngon nyan lalée. Masa direubong beuna neuténg ngieng, óh ka jeuet keu treueng han jeuet lé tawa. Bak-bak ranteng timoh droe leuka ngon soe watée tahila. Jaga namiet watée ubit-ubit mak phon. Jadi droe, meunyoe ka jeuet keu preman ajan tak jabeue alé bahai lawan lé mak, subhanallah. Nyang keu jeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid, tapeugah aneuk-aneuk tamé aneuk miet deungoe dakwah mak. Tadeungoe lam dakwah nyoe that-that geubi keuleubehan ileumèe-ileumèe. Kana jak beuet nyoe tuha-tuha nyoe teuk bak dakwah-dakwah lagèe nyoe teuk. Leubeh-leubeh lom ureueng kana 70 thôn umu, mungken jak beuet bak Umi Blang Bladeh. Ureueng tuha jak beuet bak dayah saban lagèe tiep ék u bak ureueng raya pruet. Cocok ureueng raya pruet tiep ék u, óh geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukaleueng ngon pruet. Geuputoe gaki han trok jaroe meukaleueng ngon pruet. Leubeh dikeue-dikeue ureueng-ureueng yub. Dakwah beuet nyoe bak tuha-tuha nyoe bak teumpat-teumpat lagèe nyoe teuk. Beuet nyoe. Neukalon Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet nan dong. Abdul Qadir Jailani jak beuet han saban lagèe tanyoe beuet mak. Geujak bak gurèe nyang keu lhèe cukôp. Gurèe nyang keu lhèe geujak dalam peudusonan lagèe gampông tanyoe, persis lagèe gampông tanyoe nyoe. Abdul Qadir Jailani jak beuet. Ban trok nyan bak abu nyan, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn Abdul Qadir Jailani, Abu." "Oh, peue buet keunoe?" "Lôn jak beuet keunoe bak Abu. Ék tabeuet nam droe sagai ureueng beuet bak rumoh lôn." "Ék, Abu." "Yakin gata tabeuet?" "Yakin, Abu." "Jak mita apui bak." "Apui, Abu?" "Apui." Meuseuke that apui jameun Abdul Qadir Jailani mak. "Jak mita apui bak, hana tateumé apui hanjeuet kupeubeuet gata." Geupike lé Abdul Qadir Jailani, bak geujak keunoe meulasah bak singkée jalan nyan na ureueng tuha, bak binéh jalan geulayu jaroe geurahôb lé muka geupeudeb apui bak binéh jalan sidroe. Tapi Abu di likot na ureueng tuha geumadeueng bak binéh jalan nyan, teungoh geupeudeb broh layu jaroe geurahôb muka. Keunan ci balek lakée apui, geuyue lé gurée. Geubalek mak Abdul Qadir Jailani bak ureueng tuha nyan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn Abdul Qadir Jailani, Abu." "Peue buet keunoe?" "Lôn jak beuet keunan bak gurée, gampông Cot Lamé. Man, hanjeuet geupeubeuet lé gurée meuhana apui saboh brok. Geuyue balek lôn lé gurée geuyue mita apui saboh brok, nyang na apui nyang keubak droe. Oh, apui, apui, abu, apui. Geujangak sigoe teuk ureuëng tuha nyan. Taci kalon aneuk mata lôn padub neuk, kheun po apui. Geujingeuk lé Abu Abdul Qadir Jailani. Sineuk, abu. Sineuk. Ci sut aneuk mata gata tapulop lam mata lôn bari jak tacok apui. Astagfirullahalazim. Lôn sut aneuk mata lôn lôn pulop lam mata droeneuh, abu. Nyoe. Ci mita apui saboh brok. Meunyoe hana apui hanjeuet kupeubeuet gata. Meunyoe meunan nyang peudeb apui nyoe ngon gurée jih saboh pakét. Han mungken yue mita apui keucuali peureulée ngon abu nyoe. Nyan cuntoh. Oh, meunyoe meunan nyoe aulia Allah, jih aulia Allah gurée. Lôn peuneujeuet Allah, mata lôn geupeujeuet lé Allah, tuboh lôn geupeujeuet lé Allah, nyawöng lôn lam tangan Allah, geupeubuta lôn lé Allah, geupeupuléh mata lôn lé Allah. Hana yum tuboh lôn meuyum that iéleumé Allah. Ya Allah, neubri idhin keu lôn, ya Allah, neubri keubeuranian keupada lôn, ya Allah. Lôn peuduek jaroe ateueh buet mata, beudôh teubiet aneuk mata lôn, lôn tarek lôn pulop bak mata po apui. Nyan duek Abu Abdul Qadir mak geujak beuet bak iéleumé Allah. Geutarek mata, plup, geupulop lam mata po apui. Cok apui jak beuet. Cok apui jak beuet. Trok bak gurée, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kana apui, ya?" "Kana, Abu." "Pakon meudarah muka?" "Han geubi apui, Abu, meuhana lôn sut aneuk mata lôn, lôn pulop lam mata po apui." "Alhamdulillah, kana tujoh droe ureuëng beuet bak lôn ngon gata, hai Abu Abdul Qadir Jailani." Geurahôb muka lé gurée, digisa aneuk mata bak sot. Nyan ban hai nyak Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet. Maka seluruh nanggroe Aceh, seluruh donya nyoe, ureuëng péh parang, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, ureuëng meu'en silek, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, ureuëng seumeumbo, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, ureuëng peugöt lumbeng daerah Blang Kejeren, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon mak geubeureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani? Hana saban tanyoe nyoe beuet ngon ulama jameun beuet, maka geupeubeureukat, maka hana hareuem. Nyan ban ureuëng beuet jameun. Jinoe kadang-kadang saboh kaca geulakée minyeuk panyöt lé gurée-gurée kamoe donya. Nyan iéleumé Allah mak, subhanallah. Nyang keujeuet peunteng that tatuntut iéleumé Allah mak beuet. Tanyoe meuhana iéleumé bak gurée mak hana tamong-tamong syeuruga Allah. Nyoe bék takheun peulaén nyoe malam nyoe wahai mak tapeusapat ureuëng inong-inong tates doa seumayang. Leupah le ureuëng mantong rhom sempurna geuteurimong seumbahyang lé Allah. Nyang le hana geuteurimong seumbahyang lé Allah bak sami Allahu liman hamidah. Nyoe ngon kon malam nyoe neudeungoe. Meunyoe kon neukheun até kon, lôn ka salah. Singoh beungoh ubah laju. Nyang le ureuëng kheun sami Allah mak meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min gohlom neuseumbahyang meusaboh rakaat. Nyoe meunan. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum maté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang. Uman hai Teungku malam nyoe baroe kudeungoe kon meunan, nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan baru kira seumbahyang. Oman hai Teungku, nyoe malam nyoe baru kuteupeue. Nyang keujeuet Pak Geuchik geupeugah bak lôn tuan, Teungku, di gampông nyoe kamoe beuntuk pengajian, pengajian, perlombaan, perlombaan keu Pak Geuchik. Aneuk miet nyoe ukeue nyoe kamoe hana treb lé udeb keu Pak Geuchik. Aneuk miet nyoe kamoe keubah keunang-keunangan beujeuet di meunoe ileumèe-ileumèe agama keu Pak Geuchik. Alhamdulillah mak. Na pengajian peugah lôn tuan terharu bunoe kalon perlombaan trok bak seulaweuet Nabi. Jareueng that tateumé meulasah lagèe nyan mak. Bak nyoe teudah peunteng that-that lam Aceh Rayeuk leubeh-leubeh mak ureueng induk agama sinoe mak dan habéh lôn peugah nyoe bah keu leubeh Aceh Rayeuk. Kadang menyangkut ngon Maulid Nabi mak. Nyan duek peunteng. Jadi nyang barokon neuseumbahyang meunan singoh beungoh watèe seumbahyang suboh neuubah laju. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Singoh suboh neuubah laju lheueh seumbahyang suboh. Beurati droe singoh beungoh lheueh seumbahyang baru geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang keudua peunteng mak cara ibadat keupada nyan jih peunteng that-that tapeugét majlis-majlis, tapeugét dakwah-dakwah. Geutanyoe nyoe mak cukup mulia geubri lé Allah, hana saba lagée nanggroe laén. Ulôn tuan pernah lôn tuan dakwah di Malaysia, gohlom dikheun lé Malaysia, mari kita kembalikan Malaysia sekarang sebagaimana Malaysia tinggalkan nenek moyang kita. Gohlom pernah dikheun lé Medan, gohlom pernah dikheun lé Jakarta, mari kita kembalikan Jakarta sekarang. Hana Aceh pih kheun, mari kita kembalikan Aceh sekarang sebagaimana Aceh ditinggalkan nenek moyang kita. Bék ilée takheun dan peugah bah nyan mak, nazam ulama Aceh rayeuk hai mak gohlom ék taboh makna. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé, bak soe kheun bak Bureh. Nyan hana lé buku nyang ka rhot lam Surami, kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Peue kheun Abu Hasan Krueng Kalé? Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Nyan kata-kata ulama Aceh, Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Daud Beureh. Gohlom ék taboh makna mak. Kata-kata ulama. Nyak Daud, nyak Daud meusu Abu Beureh mak. Tapeurintah si Mansur lé gata, ajudan gata, tamita méuh meulan nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat méuh, hana sipéng. Tabloe peusawat, taboh tajak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Leumo laweue pih tapeuteubiet. Subang peurumoh pih tapeubloe. Padé langkrong pih tapeuteubiet. Tapeusapat-sapat péng, tabloe peusawat taboh tajak bantu Jawa. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat nyak peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah, ka iék bendera ka merdeka. Geuboh isyarah lé Abu Hasan Krueng Kalé, gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, ka iék bendera ka mirah. Jak tabloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Beureh, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh geujak meurumpok ngon Sukarno keudeh u Jawa. Sukarno, trok langkah kamoe keunoe jak bloe bakong keu keurija neuh. Gata hai Sukarno dikurong lé Belanda lam peunjara Pulo Bangka, kulakée bak Belanda kupeuteubiet kah kheun Abu Beureh, sehingga kah ka hana lé lam peunjara. Óh lheueh nyan kah ka ék presiden ka jak u Aceh, ka lakée ikrar kata-kata ulama Aceh, belum sah saya menjadi presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengar ikrar kata-kata ulama Aceh. Abu Daud Beureh geukleb ateueh Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb ateueh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, iteubiet kata-kata sikrek. Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krib diklik Soekarno iwoe Abuya Muda Wali, barô iwoe keudeh jak angkat jadi presiden, lantik presiden. Maka, óh lheueh nyan kah ka ék presiden, ka jak u Aceh ka lakée peusawat dua boh, ka lheueh kubantu peusawat keu kah dua boh hai Sukarno. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keurija, lôn trok keunoe kujak lakée tugaih bak kah, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak keu keurija. Oh Abu, meunyoe nyan lakée Abu, lôn pulang Medan keu droeneuh Abu, droeneuh angkat menjadi gubernur militer, Tapanuli Selatan, nanggroe Batak woe u Aceh. Maka gubernur Aceh Abu Daud Beureh, gubernur militer nanggroe Batak woe keunoe u Aceh. Dum nan hebat mak nanggroe Aceh. Lé PKI diyue poh Abu Beureh bak Sukarno. Hanjeuet kupoh nyan yah lôn. Hanjeuet kapoh seucara lagée nyan, kapoh seucara baten. Maka dicok Medan pulang bak Abu Beureh, dipeutreun jabatan Abu Beureh daripada gubernur militer. Beungéh Abu Beureh geuék u glé mak, geuprang geuboh nan prang DI, prang dudoe, nyang geucok Aceh pulang lé Abu Beureh, dicok Medan pulang. Maka trok lôn keunoe kujak lakée bak kah, peue teuma ka jok keu lôn, dijok Medan. 3 thon dijok Medan keu Abu Beureh, dicok Medan pulang. Geubeudôh Abu Beureh geuék u glé geuyue pakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé. Hai Teungku Hasan, lôn Jakarta kuprang, Aceh kucok pulang. Geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé. Wahai Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée ka tho pakon han ka tagun bu. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom céh tatôb, han masak lé tatagun bu. Bék lé kapeuék prang, han lheueh lé keu geutanyoe. Jok keuneuk miet nyoe keudeh. Geujok lah bak Hasan Tiro, geubeudôh Teungku Hasan geujak sikula luwa nanggroe, wali geutanyoe mak. Teumasok Pak Geuchik aneuk bawah di bawah wali. Di bawah pada wali geutanyoe mi dada, Pak Geuchik geutanyoe. Nah. Watée Belanda di Minah di Aceh yue peuék bendera bintang buleuen, pakon han ka peuék. Pakon kapeuék bendera merah putih? Karena Abu Braih teulanjur ngon Sukarno, Aceh lôn pulang bak gata, sama han geutijép peuék bendera bintang buleuen lam putih, geupeuék merah putih. Nyan kata-kata Abu Hasan Kholil. Watée breueh na lam pang kayée ka teuh peukoh han tateugon bu. Nyang meukeusut Abu Hasan Kholil, watée Beulanda diminah di Aceh geupeuék bendera bintang buleuen, pakon han kapeuék bendera bintang buleuen, keupeue kapeuék jih? Nyan kata-kata Abu Hasan Kholil. Gam jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa. Linto geuwéh malam baroesa, dicok Aceh pulang, dicok Medan pulang lé Sukarno. Pakon kawéh ikah linto dara barô ka meutuka ija Nyak Daud. Cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Bintang buleuen ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya Nyak Daud. Kaya that mak bansa Aceh, subhanallah. Teungku Chik gampông Blang Meuredu, dua boh dada lagée lahan woe leumo, tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Gara-gara tinggai seumayang asa saboh watée ubena leumo, geupeubloe mandum, geucok péng, geuboh lam bulung beurangkat u Meukah. Geubloe tanoh lé Teungku Chik gampông Blang Meuredu, leutak tanoh di Samiah ka trok dua langkah keunan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Karena ka treb that tinggai di Meukah, geulakée idin bak keutua Baitul Mal kota Meukah. Ho ka gata keutua Baitul Mal, lôn keuneuk jak saweue cucoe saboh Aceh. Andai kata Allah hana geuidin lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok keu gata, tanoh lôn, lôn wakah bak gata, tabangun nyoe, tapeugét hotel, aneuëk nyoe watée jak di Aceh na pat teumpat éh. Geubeudôh Teungku Chik gampông Blang geuwoe u Pidie Jaya Meuredu, hana geuidin Allah balek keudeh, meuninggal dunia beliau, lôn tuan lhée goe lôn tuan ziarah kuburan beliau, 500 meter di simpang Ade Kanah tajak u lam gampông Blang isinan kubu Teungku Chik gampông Blang nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak Matang Geulumpang Dua antara Safa dan Marwah, milék Habib Bugak Matang Geulumpang Dua, kaya that nanggroe tanyoe meutuwah, nyang na gasien adalah akidah-akidah reuloh that-that jinoe mi. Nyan ban keukayaan nèk tanyoe jameun, nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé, gohlom ék taboh mana sampai kiamat donya. Leubeh-leubeh lom nanggroe tanyoe cukôp mulia geukirém Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adibak. Syekh Muhammad Abadi Ma'i trok keunoe mak geuduek di Aceh Timu Peureulak. Na geumé aneuëk saboh nama anaknya Said Ali Al-Muktabar. Ali Al-Muktabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Muktabar geubeudôh raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama nanggroe Aceh geuboh nan Habib atawa Saib ataupun Pocut Syarifah. Nyan disinoe Aceh rayeuk le habib-habib, le pocut-pocut. Hareuem tabri zakeuet fitrah, hareuem geuteurimong zakeuet fitrah keuturonan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam nanggroe Aceh nyoe le that-that. Geuboh nan Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyan keuh beliau nyan mendirikan Islam nyang pertama di Asia nyoe, teudong nanggroe Aceh. Soe peudong Islam di nanggroe Aceh mak? Aceh Timu Peureulak. Nyang pertama lahé Islam. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuëk Sayyid Ali Al-Muktabar. Sayyid Ali Al-Muktabar, aneuëk Sayyid Muhammad Adibai. Sayyid Muhammad Adibai, aneuëk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuëk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuëk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuëk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuëk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahé Islam di Aceh nyoe. Wajar that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan rot nan rot Rasulullah. Rot Ali bin Abi Thalib laén lom mak di Aceh, dua boh jalur di Aceh. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Meutadong rot Ali bin Abi Thalib tanyoe tujoh boh keuturonan. Nyang cukôp tasayangkan mak Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Tatanyong bak sidroe ureuëng, pane neuwoe cit po, lôn woe Takengon, pat tinggai droe di gampông Itak. Itak nyan hai mak dalam bahasa Gayo, dalam kalangan ulama Aceh Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak. Peungaroh bahasa beda gadôh sejarah di Aceh. Maulana Ishak mak nyang Islam, nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina geupeurintah Iskandar Muda. Keudeh u Provinsi Shanghai bak Raja Xiang Ho. Keudeh geupeuislam. Nyan dub keukuatan nanggroe Aceh mak u Cina geupeuislam ureuëng keudeh. Prang Portugis mak bèk neupiké di Aceh. Prang Portugis batasan Inggris keunoe mak. Di Thailand, di Singapura, Malaysia, keudeh prang Portugis, prang Aceh. 100 thon geupertahankan prang Portugis. Nyan dua hebat Aceh mak. Maulana Ishak rhot keudeh bak Raja Cina. Dikalon lé Cina seulama na Maulana Ishak leupah le ureuëng Hindu, teubiet ngon ma Hindu tamong Islam. Cina nyan watée dikalon yo meugeudok-geudok. Leubeh-leubeh lom na di Aceh sidroe treuk geuneuk jak keunan Sultan Laksamana Malahati pasukan inong balée. Meunyoe meunan sigohlom geujak Laksamana Malahati keunoe Provinsi Shanghai, ilôn kuangkat aneuëk saboh meunjadi raja silaturahmi u Aceh, bék geujak gobnyan keunoe. Raja Siang Ho mak na aneuëk gadih saboh. Aneuëk gadih tok saboh, diangkat menjadi raja untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahati keunoe Aceh. Cukup hebat mak Laksamana Malahati mak pasukan inong balée nyang kuburan di Krueng Raya bak geutanyoe di Aceh Rayeuk. Diangkat janeuëk menjadi raja di Cina nyan untuk kirém keunoe Aceh, dikirémlah keunoe Aceh. Watée dikirém raja Cina keunoe Aceh mak, 100 ribée droe dikirém teuntra pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh na bajée koko takue Shanghai. Nyan tulen basa Cina mak, kon basa Aceh. Koko basa Cina, abang basa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Mana Shanghai lurus. Nyoe takheun lam bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Takheun lam bahasa Cina, bajée koko takue Shanghai. Nyan bahasa Cina nyang tapakai di tanyoe. Uroe nyan trok bajée koko Aceh sampai jinoe lam dayah-dayah teungku-teungku dayah bajée pakai bajée koko takue Shanghai. Nyan dimé lé Cina keunoe, watée intat putroe Niang Teng Meng aneuëk Raja Siang Ho keunoe Aceh jak silaturahmi ngon Sultan Laksamana Malahayati. Pat geusambot, ma geusambot baik lé Laksamana Malahayati. Bak dipike-pike hana sambutan kareuna jih agama Hindu, sedangkan Laksamana Malahayati agama Islam. Dipike hana sambutan, dikirém teuntra 100 ribée droe pakai bajée koko keunoe Aceh. Ho rot geumeudarat mak, rot lam pulo, rot Krueng Aceh bak Pasai Eungkôt Peunayong, di sinan geumeudarat putroe Niang Teng Meng Raja Cina bak Pasai Eungkôt Peunayong nyang ka geulheueh lé Pak Amin jinoe nyan hinan geumeudarat. Geusambot baik lé Laksamana Malahayati ngon payong kuneng mak lagée jau lôn tuan, ngon payong warna nyoe, ngon payong kuneng geusambot lé Laksamana Malahayati. Meureutôh payong geumita lé Laksamana Malahayati geusambot Raja Cina mak, teuharu that-that Cina. Uroe nyan geubi peuman lé Laksamana Malahayati, "Wahai ibu-ibu daerah Aceh Rayeuk terutama, na leutaknya di Aceh Rayeuk, lôn bri thée bak droe-droe uroe nyoe, lôn kuatkan saboh adat dan reusam di Aceh dalam kanun Aceh, dari jinoe sampai kiamat donya, bék neuubah-ubah, sambot linto barô ngon dara barô, lôn peuwajéb ngon payong kuneng, lôn peuhareuem ngon payong itam, lôn peuhareuem payong ijo, lôn peuhareuem payong mirah. Sambot dara barô ngon linto barô ngon idang kuneng dan ija payong kuneng." Nyan geupeudong lé Laksamana Malahayati uroe geusambot Raja Cina. Dan dengarkanlah, wahai bansa Aceh, uroe nyoe lôn jok keunang-keunangan dari lôn tuan saboh, deungon lôn sambot peunayong putroe Niang Teng Meng ngon payong kuneng, lôn boh nan gampông saboh di Kutaraja, lôn boh nan gampông Peunayong. Ureuëng nyan lahé Peunayong bak geuchik. Kareuna pakon geuboh nan Peunayong, geupeupayong Raja Cina lé Laksamana Malahayati, geuboh nan saboh gampông di Kutaraja, Gampông Peunayong, lahé Peunayong. Sultan Laksamana Malahayati nyang boh nan, ureuëng inong mak boh nan Peunayong, bék neupike ureuëng agam, dum nan hebat mak inong Aceh Rayeuk, subhanallah. Watée tapike, jinoe jiôh that ngon kajian, beu-ék tapeugah salom mak lagée sot geuboh nan Peunayong. Geucok putroe Niang Teng Meng geupuwoe istana. Trok istana geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan Putri, kenapa enggak datang Tuan Raja ke Aceh?" Basa geutanyoe Aceh Rayeuk, pakon hana geujak linto neuh keunoe. Brat bak geujaweueb mak lé putroe Niang Teng Meng, "Wahai Laksamana Malahayati, mohon maaf, saya tidak punya suami. Oh, jumlah suami saya 95 orang, semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." "Astagfirullahaladzim, 95 droe lakoe droe bandum meninggal." "Ya, ketika bersetubuh dengan saya." "Kenapa sampai begitu, Tuan Putri?" "Ini rahasia, ya, belum saya ceritakan sama orang lain kecuali sama Laksamana Malahayati. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah saya untuk silaturahmi ke Aceh dengan Laksamana Malahayati karena sangat segan ayah saya kepada Laksamana. Oh, ayah nenek saya menganggap di Aceh ini banyak sihir-sihir, banyak penjahat-penjahat. Saya putri tercantik Provinsi Shanghai, negeri Cina. Nenek saya, saya ditakut diperkosa orang. Secara diam-diam nenek saya memasukkan mintra beracun dalam tubuh saya. Dari ujung kaki sampai ujung rambut nenek saya masukkan mintra beracun. Maka dalam tubuh saya padat mintra beracun. Tak ada seorang laki bisa sentuh tubuh saya. Alah, meunyoe na ureuëng meukawen ngon lôn, mandum maté ketika bersetubuh ngon lôn. Astaghfirullahaladzim. Lam tuboh droe mintra beuracôn, iya, sampai malam nyoe mantong mintra beuracôn. Hana ureuëng agam geumeukawen ngon lôn, meunyoe geumeukawen, meunyoe seutuboh, langsong maté. Geuciteh lé Raja Aceh, langsong meuninggai malam sa sidroe mak, meurah Aceh, maté sidroe geutes, kata-kata Laksamana Melati geuci cuba meukawen, langsong maté. Lam buku lôn tuan baca. Na gamba putroe Laksamana, putroe Raja Cina bak lôn tuan buku asli mak, sebelum beliau Islam dan setelah beliau Islam pakai bajée jubah dari jubah besi, beliau keramat dan berwajah cukup lagak, na buku bak lôn tuan. Jadi saya tidak punya suami, wahai Laksamana Malahayati. Oh. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, berkat ulama Aceh, jodoh kamu di Aceh ini, insya Allah. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat masuk Islam, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam mak putroe Niang Teng Meng lé Laksamana Malahayati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geupeutamong Islam putroe Niang Teng Meng lé Laksamana Melati, geusingkatkan nama mak geuboh nan nyang peureunah teuhôi tanyoe Aceh Rayeuk mak geuboh nan Putroe Neng. Na neuhôi mak Putroe Neng? Itulah putroe Niang Teng Meng, nama asli Niang Teng Meng basa Cina, lheueh geutamong Islam geuboh nan Putroe Neng. Maka bak geutanyoe di Aceh Rayeuk dua boh nan nyang Putroe Neng. Putroe Neng sidroe, Putroe Nen sidroe. Putroe Nen lam krueng Ulele bak teungoh krueng nyang ka dikrok lhée boh biko patah hanjeuet takrok ka ipeugét kubu bak teungoh krueng di Ulele. Nyan hai mak bék salah neukheun nyan Nen. NA, nyoe Neng, Putroe Neng. Maka lheueh geutamong Islam geulama lé ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam ulama Aceh Rayeuk di Meukah geujak keunoe, aneuëk Abu Lam Peuneuen bernama Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim nyang boh nan Gunong Seulawah, nyang keu nyan hai mak nama Putroe Neng, nyan lakoe Putroe Neng. Geumeukawen Teungku Syekh Hudam ngon Putroe Neng, nyan keuh ureuëng hai mak di Aceh Rayeuk nyang jeuet tawa bisa lam tuboh Putroe Neng. Bisa mantong lagée sot, tapi bak Teungku Syekh Hudam han diék bisa nyan. Sampai lahé aneuëk inong, inong, inong. Di Bireuen sampai Lhokseumawe, nyang ureuëng inong wajah Cina ureuëng Aceh, nyan keuturonan Putroe Neng hai mak, keuramat that Putroe Neng. Maka makam Putroe Neng di Blang Tupat Aceh Utara, Teungku Syekh Hudam di Bukét Blang Tupat lôn tuan ka trok tuan langkah keunan. Dumnan hai mak hebat nanggroe geutanyoe di Aceh Rayeuk. Subhanallah, subhanallah. Maka meunyoe Aceh Rayeuk nyoe gadôh adat istiadat, gadôh akidah aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk inong mak, hana lé mak nanggroe nyoe abéh lé inoe induk beuteupeue mi dat ya, subhanallah. Maka peunteng that tapeugah memperingati keulahiran Rasulullah. Lam Aceh Rayeuk leupah le Wahabi-Wahabi nyang dipeuhareuem memperingati Maulid. Leupah le. Hareuem zikir, hareuem seulaweuet, hareuem kunut suboh, hareuem jak bak kubu, hareuem nyoe, hareuem jéh. Nyan meunyoe nyan lahé sinoe mak, meualéh ba aneuk hanjeuet dibeuet, meuneupatéh kaya. Maka bentuklah jamaah pengajian-pengajian aneuk jok bak pesantren. Piléh pesantren. Bék piléh pesantren hafiz Al-Quran hareuem kitab kuneng. Seunoe geuranyoe carông dihafai Quran mak, tapi hana muphom kitab. Carông dihafai Quran. Inoe piléh hafiz Al-Quran, tapi kitab kuneng han peucaya. Kunut suboh han peucaya. Jak bak kubu han jeuet. Seulaweuet keu Nabi han jeuet. Dalail khairat han jeuet. Nyang jeuet peutama teuh. Nyan maka lam Aceh Rayeuk han jeuet udeb ata-ata nyan mak. Inoe Ahlussunnah wal Jamaah inoe lahé geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ulama-ulama kitab geukarang kitab mak. Gohlom na ulama hai mak nyang mampu sambot aneuk bom bak Belanda. Hana meuleudak keucuali ulama Aceh Rayeuk. Geuyue ralat lé Cék Fit. Barokon lôn peugah nyang sambot aneuk bom bak Belanda, Teungku Syik Rabai, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Barô sigoe minggu ka likot geuyue ralat lé Cék Fit. Kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi hai Teungku. Teungku Syekh Abdul Wahab Al-Fairasi Al-Baghdadi, abang dari nyan lom geuyue bah Cék Fit. Lôn idin Teungku Abdul Aziz neubi neupeugah keu Abu Syik lôn, tapi salah neupeugah. Nyang sambot aneuk bom Belanda Abu Syik lôn kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Syekh Abdul Wahab Al-Fairasi Al-Baghdadi, abang dari nyan lom nyang sambot aneuk bom. Nyan dum hebat mak ulama Aceh Rayeuk. Watée keuneuk bom pesantren Nabi lé Belanda, Teungku Syik Nabi geugroe ulôn plueng sambot aneuk bom geutatang. Meugeudok-geudok Beulanda, "Ya Allah, isambot aneuk bom. Siapa dia?" Ikalon sidroe ureuëng tuha geugrob lé ngon sambot aneuk bom lagée ureuëng sambot bola, Teungku Chik Tanoh Abée. Geukawot nyan anda jak keunoe. Nyoe kiriman gata ka sambot cok tapuwoe gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot di Teungku Chik Tanoh Abée bak Museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée di Belanda na pamflet bahasa Belanda. Jinoe wallahu alam teuh tan tuan langkah. Geudeungoe lé Teungku Chik Awai Geutah, Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Chik Awai Geutah, geujak mumat jaroe Teungku Chik Awai Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abée. Bak geumumat jaroe nyan iteubiet keucamatan di Aceh Rayeuk, Seulimum asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Keulebihan ulama Aceh Rayeuk lahé saboh keucamatan Seulimum. Andai kata hana mumat jaroe dua droe ulama, hana keucamatan Seulimum, nyang na Tanoh Abée. Dubnan keulebihan ulama-ulama di Aceh Rayeuk, subhanallah. Geukarang nazam lé ulama Aceh Rayeuk saboh lôn teuingat mak jameun. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Affan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Affan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh Rayeuk nyan, pakon geuboh nan nazam. Tan na meusidroe nyang na trok keunan keu Affan dan Balukia. Kubah Sulaiman mak lam laôt Aceh tuwoe keunoe kuburan Sulaiman. Dua droe ureuëng na trok jah, Affan dan Balukia. Affan Nabi Ilyas alaihi salam, geuboh nan Affan. Nyan ureuëng nyan na trok jak bak kubah Sulaiman. Nabi Ilyas ngon tak meulanyoe mantong lam gunong Aceh brat pantai barat. Balukia, Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, nyan sidroe teuk nyang trok jak bak kubah Sulaiman, dua droe ureuëng, geuboh nan Balukia, padahai Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir, ngon tak ngon meulanyoe mantong lam laôt Aceh, brat u pantai barat, nyan lam buku Aceh mak nazam nyan, nyan dua droe, dum nan keulebihan nanggroe geutanyoe mak di Aceh Rayeuk, subhanallah, teumasok Pulo Roja, Pulo Aceh mak dan ya. Geukarang nazam. Nyang keujeuet watée geubi bala tsunami lé Allah, mak kon Allah hana sayang keu nanggroe Aceh. Ulôn tuan tujoh droe habéh keuluwarga di Banda Aceh, lôn tuan bak rumoh sakét Kesdam opname peuet uroe peuet malam. Tujoh droe dipeuék lé ie lôn tuan ateueh hubong gampông Banda Aceh, toko Banda Aceh mak, dipeuék lé ie keunan. Tujoh uroe tujoh malam lôn tuan mak hana lôn teupeue droe, gigoe patah, rusok lam mata nyan di watée-watée tsunami geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Geucok lôn tuan geupuwoe keudeh Pidie Jaya, trok keudeh dioperasi lom di Pidie Jaya lé teuntra, dicok droe-droe kaya-kaya lam tuboh. 22 uroe lôn balek lom keunoe Banda Aceh. Lôn trok keunoe Banda Aceh mak lôn cok Quran lôn baca, lôn mita surat tsunami lam Quran, keudeh ka abéh reuloh lôn teuk lilin lôn duek lôn lop simalam beungoh. Pat surat tsunami lam Quran nyang peureuséh lagée nyang geubi lé Allah. Rupanya meureumpok mak lam surat Yasin neukalon teunuwoe teuk lagée lôn kheun nyoe lagée lam surat Nabi, lagée surat Yasin hana meuleset mubacoh, maka Quran nyan hana bohong. Peue saja geupeugah lé Allah, pasti trok insya Allah. Lôn baca lam surat Yasin mak cara-cara tsunami di Aceh. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Peureuséh lagée lam surat Yasin. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Keucuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meujak u peuniti bak beungoh nyan. Meunan cara seulamat. Peureuséh lagée lam surat Yasin. Barô saboh ayat lam surat Yasin 370 ribée droe meuninggai manusia. Peue lom mak tabaca القارعة ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. Gunong-gunong terbang seperti kapas manusia bertaburan. Nyan ban tsunami di Aceh 370 ribée droe meuninggai di Aceh mak. Pakon mak geubi bala di Aceh? Ulôn tuan watée tinggai di Malaysia ditanyong lé sidroe aneuk gadis siwoe jak beuet di Padang Balang, "Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh, kenapa tak ke Bali saja? Pakon geubi bala di Aceh, Aceh seuramoe Makkah, pakon han u Bali mantong?" Brat bak tajaweueb, "Ikah na kapeurah manok nyak na, na itu ék teuh keramik meulasah. Na, na karah, lôn rhah pakon itu ék bak teumpat suci. Lam geureupôh na itu ék, le, na karah. Hai keupeurah geureupôh bak toh hai manok. Nyang kah tanyong meunoe nyan cit, pakon hana geubi bala keudeh u Bali, pakon geubi u Aceh. Aceh nanggroe suci meuhana layak jak trang ék keunoe u Aceh. Maka di Bali teumpat trang ék manok hana payah rhah, sigoe rhah singoh sigoe. Malah ureuëng nyoe pejabat-pejabat nyang le-le péng keudeh gak sitrôn sigoe péng peumeurintah gak peuhabéh keudeh u Bali. Inan teumpat trang ék. Di Aceh teumpat suci. Tapi beukateupeue lah awak kah meutuwah. Aceh kalau andai kata hana geubi tsunami lom lah, neupatéh tanyong Bapak Keuchik. Aceh beumaté ma hai tem damai ngon RI. Aceh beumaté ma hai damai ngon RI. Karena tsunami geudamai lé Allah, damai Aceh ngon RI sehingga keunoe lam bingkai RI. Lahé takalon pamflet bahasa damai itu indah. Tajak keudeh u Darussalam, damai itu indah. Tajak u Krueng Raya, damai itu indah. Geutanyoe Aceh kon damai itu indah. Damai itu indah memang sangat cocok taboh di Aceh. Tapi geutanyoe Aceh kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Indah itu karena mau berdamai. Aceh beukateupeue nyak meuhana geubi tsunami beumaté ma hai tem damai. Apa tengok Pak Keuchik. Tem. Geubi tsunami rot nan. Maka 370 ribée droe bak geudamai Aceh lé Allah beurasa geubi keumuliaan Aceh mak. Geuneuk peubeureuséh Aceh lah. 370 ribée droe geumeuninggai Allah. Mana teupeukana? Wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureuëng maté tan kuburan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan. Sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, meulaboh kota deungon lamnoe dan calang. Le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka jiteuson lam kuburan. Trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudeh ulée lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuk miet dimeusapat, teutuo ka reuntoh abéh deuroh deungon tiang. Neuheun hana lé, tanoh saré ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah. Ureuëng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampu'u bak teumpat duek sapat hana lé, nyang na cit meuseujid teungoh meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulee lam geulumbang, Polres ngon Polda seureuta Brimob lingke, le that nyang maté, boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike ureuëng maté tan peugafan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Rot nyan hanya damai Aceh beukateupeue. Meuhan mantong lam glé ureuëng geutanyoe. Mantong lam glé ureuëng. Alheueh damai Aceh lé wali geuundang ulama lhée droe nyang u Sweden hana wartawan nyang teupeue lôn. Soe? Abuya Muhyiddin Wali Aceh Selatan. Abu Tumim lam Ladeh. Abu Wali Paya Pasi, nyan lhée droe ulama. Kamoe Peutimuna nyang teupeue, teumasok almarhum Abu Min, keu nyang teupeue. Geuundang Sweden. Trok lam keuadaan malam keudeh. Suboh tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Wali ka siap geupreh Abu dari Aceh. Beudôh ureuëng nyoe lhée droe, Abuya Muda Wali, Muhyiddin Wali, Abu Ali di Paya Pasi, Abu Tumim lam Ladeh. Abu Tumim lam Ladeh hana geuteumeung langkah, geujok ayah sôk peudada. Abu Paya Pasi hana geuteumeung langkah, geujok Abu Ali meulintée Abu, meulintée Abu, geulantoe Abu Paya Pasi, jak Sweden. Meulintée Abu. Cek keuem. Geuseudia kurusi limong boh nyan, payah lôn peugah cek keuem dak teupeue. Geuseudia kurusi limong boh lé wali, dua boh kama sawa. Nyang saboh geuduek Malik Mamun Al-Harithan paduka jinoe. Nyang saboh geuduek almarhum nyang ka geuwoe Aceh Rayeuk, ka geuéh sinan baroesa. Tinggai kurusi lhée. Geuduek Abu Ali sidroe, Abu Ali geutanyoe cek keuem. Geuduek ayah sôk peudada geulantoe Tumim lam Ladeh sidroe. Abuya Muhyiddin Wali hadir nyan. Geukheun lé wali. Lôn undang droeneuh keunoe u Aceh. Dari Aceh keunoe lhée droe, lôn niet Aceh lhée sagoe. Lôn hanjeuet lôn woe u Aceh gohlom siap lagée lôn peugah nyoe. Óh trok amanah lôn keudeh lagée lôn peugah nyoe, barô jeuet lôn woe. Neubeudôh droe lhée droe ulama amanah lôn. Nyang beurakan lam glé taboh nan kadhi, yue treun nampông. Yue meusaboh ngon ulama dayah tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang beurakon AM Langlé, yue treun gampông. Yue meusaboh ngon aneuk muda Aceh, nyak tapeudong daulat di Aceh. Nyan amanah lôn, meunyoe ka siap nyan, neujak cok keumbali lôn keunoe, barô lôn woe. Nyan amanah wali. Geubeudôh ureueng nyan lhèe droe geuwoe keunoe u Aceh. Nyang AM beurakon Langlé, taboh nan KPA. Nyang Kadi beurakon Langlé, taboh nan MUNA. Abi Mawardi keutua MUNA, Kota Banda Aceh lôn keutua MUNA. Lôn tuan ulangi bak aneuk muda Aceh keueung. Nyang Kadi beurakon Langlé, yue treun gampông geuboh nan MUNA. Nyang AM beurakon Langlé peureute Pak Geuchik, geuboh nan KPA. Teudong lah di Aceh MUNA dan KPA. Nyan beukateupeue aneuk lôn di Aceh rayeuk. Hana soe peugah laén meunyoe kon kèe peugah. Geupeukawen MUNA ngon KPA, lahé aneuk tok saboh. Hana dua, geuboh nan PA, Partai Aceh. Partai Aceh. Lôn peubleuet mata awak Aceh rayeuk, beukateupeue kon mudah-mudah bak tapeulahé PA pat Pak Geuchik mata geuduek. Kalau maté Pak Geuchik, mungken hana treb lé umu saban lagèe kèe cit. Patéh. Nyan keuh ureueng peudong. Maka ubena ta lôn peugah jinoe, nyan lam tangan ureueng nyan jinoe meutuwah, lam tangan ureueng nyan, lam tangan bajèe mirah jinoe beukateupeue. Maka hana lahé MUNA, hana lahé KPA. Meunyoe PA mungken jeuet gadôh, nyang hanjeuet dôh KPA ngon MUNA hanjeuet gadôh, nyan lam tangan ureueng nyan keukuatan Aceh, keuberadaan Aceh. Patéh tanyoe Pak Geuchik. Pak Geuchik leubeh muphom. Lôn muphom that. Maka lôn hadiri lôn jok watèe meunyoe keunoe seumah hana watèe mak lôn jok kana Pak Geuchik nyang dalam tuan keunoe. Lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk Aceh rayeuk. Sabab bacut teuk nanggroe Aceh nyoe. Adat istiadat kanu reuloh that-that. Aneuk-aneuk muda akidah-akidah hana lé mi dan ayah. Lam gampông nyoe hai mak tokoh geutanyoe hinoe. Beuneupeuteupeue lé droe mak dan ayah. Mungken kadang keuneuk lheueh mak kujak keunoe meulayeue lôn ka tuha mudah-mudahan geubri kamoe lé Allah Subhanahu. Maka deungon tapeugah ngon peringati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beugi keubeureukatan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ubena ulama-ulama mak di Aceh geukarang kitab, sampai na saboh kitab mak geupeugah teuntang hai Maulid. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyan lam kitab Jannah jilid 3. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Soe mantong nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam di Cot Lamé kami adakan dakwah memperingati Maulid. Lam kitab na. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan peugah khauri Maulid beuna uroe. Kana lam kitab. "Wa aghla makanan," menyediakan tempat dipeugah podium dan muda cukup that lagak bak dong dakwah. Peudong kamera atau leueng tika baduk rinang. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan. Neundang lôn tuan dari Pidie Jaya, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh mak tukang deungoe, ubena geubri pahala lé Allah. "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im." Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Geupeutamong lam syeuruga, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan peusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dum nan le pahala mak, tapeugét memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah Maulid hareuem neuci tinyok jaroe sigoe meunyoe beuhe nyoe. Maka peunteng that jak beuet bak dayah, bèk jak beuet nan bak keudè kupi. Nyan dum le pahala. Terakhir mak, ulôn tuan teuingat mak sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad meuninggai ayah cukup treb kah. Mak cukup tuha. Aneuk muda nyan cukup ganteng wajah, hana jiteupeue mak lé awak Cot Keueung jih ganteng, hantom jijak u keudè Cot Keueung. Ijaga mak hana soe cok seumbahyang. Aneuk muda nyan cukup lagak suara watèe neumeulagu, hana jiteupeue lé aneuk muda Cot Keueung jih lagak that-that suara mak. Hantom pernah jiteubiet u Cot Keueung, dijaga mak hana soe cok seumbahyang. Dum nan aneuk muda nyan mak khusyuk dijaga ureueng chik. Bak siuroe dikheun lé aneuk muda nyan bak mak, "Mak, neubi idin mak siat." "Peue neuk?" "Jak keulileng-keulileng saat kota Baghdad ngon guda. Guda dikalon ateueh lôn 3 buleuen hana kuba lé. Oko neuk uroe ka seupôt paki hana soe cok seumbahyang lôn treuk. Hana treb mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe lôn teumeung cok seumbahyang droe." Nyan ban dikheun lé aneuk muda nyan, "Jeuet neuk. Neuk ka teumeung cok seumbahyang ngak jak neuk." Geubi idin lé mak, dicok kuda dipacu treuk. Watée dipacu kuda aneuk muda nyan, hai mak, dimeulagu-lagu watée kuda. Lagu aneuk muda nyan kheun lam bahasa Arab. Oh taterjemah dalam bahasa Jawa lagée lôn kheun jinoe, peue lagu dikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lé aneuk muda, tai pacu kuda, keuteuprop, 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 keuncang that mak diplueng kuda. Lewat kuda nyan rot keu rumoh raja Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad, rot nan lewat. Rot pintoe geureubang. Hana dikalon lé aneuk muda nyan mak, tuan putri aneuk Khalifah Malik Marwan, tok saboh umu 7 thon, diteubiet dari sana, di lingkoh jalan, krum, digeulhô lé kuda. Meukeuprek-keuprek aneuk Khalifah Malik meuninggai langsung di jalan. Teukeujot aneuk, "Astaghfirullahalazim, tuan putri." Dikalon linton lapor Khalifah. Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, tuan putri ditabrak, meninggal tuan. Oh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan, aneuk tok saboh meuninggai, mirah muka, "Tolong bawa menghadap saya ke istana." Dicok aneuk muda dimé bak Khalifah Malik Marwan, geutanyong lé Khalifah, "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, tuan. Mohon maaf, tuan, hana sengaja." Di Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf, tidak ada. Yang ada hukum kisas. Kisas bagaimana, tuan? Nyawa bayar dengan nyawa. Uroe nyoe kutanom aneuk gadih lôn, singoh kutanom kah, na kadeungoe? Oh ban dideungoe aneuk muda singoh geutanom jih, teubayang keu mak. Bèk trép ka tabalek neuk beuh, hana trép mak sigoe keulileng lôn balek lôn cok seumayang droe, teubayang keu mak. Khalifah, neubri idin siat lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe. Hanjeuet, kaplueng, han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan untuk jak woe bak mak. I sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureueng tuha mak sidroe, imum syik meuseujid bak surah geutanyoe. Geukalon wajah aneuk muda. Nyan wajah aneuk muda nyan walaupun jih yo tapi jujur. Idroeneuh ka neuturi mak ureueng jujur atawa ureueng hana jujur, neuturi. Miseue trok jamé rumoh droe, jamé jujur, poh 11 malam, poh 11 uroe jak. Ban trok keunan jak bak droeneuh laju di 15 thon ka jak beuet bak tumieng blang bladeh, barô diwoe jak ju bak droeneuh. "Assalamualaikum, Mi Wak." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, soe po sinyak nyoe hantom ku-eu, tapi lagèe-lagèe na teungieng ku. Tapi hi-hi dayah walaupun hana keupiah isok luweue lieng bajèe blong wajah-wajah dayah teumeutuwah nyoe. Meunyoe bibi hi Ramulah droe ku sang. Bulèe keuneng hi Daud, peue nikmat Daud droe ku nyan. Soe po sinyak aneuk, neuk kah? Yeh mawa hana geuturi lé lôn, padahai kupike neuturi ku. Lôn ka aneuk Mariah nyan, keu nyang lagèe teujalak ku bibi, bibi Mariah lôn. Wajah ka aneuk kamoe bah kamoe hi dayah walaupun hana keupiah. Nyan neukalon wajah dayah, wajah jujur deuh." Nah, sabab meunoe sidroe teungku jeuet keu peupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulèe teuh. Sidroe ureueng warah, sidroe ureueng warah jeuet keu peupungo-pungo droe, tapi meunyoe ureueng pungo hase peuwarah-warah droe. Aneuk muda nyan geukalon lé imum syik meuseujid nyoe walaupun yo aneuk muda tapi jujur. Khalifah neubri idin aneuk muda nyan jak woe, singoh balek. "Hanjeuet, hanjeuet." "Khalifah, mohon maaf Khalifah, seumbah sujud Khalifah. Apabila poh 10 beungoh hana balek aneuk muda nyan, takue lôn neukoh." Geukheun lé imum syik meuseujid. Oh, aneuk muda jak woe siat. Singoh beungoh hana ka balek poh 10, nyan. Imum syik meuseujid gantoe kah putôh takue, na kadeungoe? Na Khalifah, insya Allah. Dipacu kuda diwoe bak mak leupah maghrib trok. Mak ka geu-eu lam sika, mak geupreh hana trok, woe hana soe cok seumayang. Hôi jak aneuk lôn tiep thai woe, ya Allah. Paih ban trok diwoe aneuk kru seumangat meutuwah ka trok ka balek. Pakon neuk teulat that ka balek? Musibah mak. Peue musibah neuk? Bak lôn pacu kuda mak ka teulambat karab maghrib. Hana lôn kalon tuan putri aneuk Khalifah Malik Marwan mak geukoh jalan teugeulhô lé kuda geutanyoe. Astaghfirullahalazim, aneuk raja teugeulhô. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak ateueh jalan. La ilaha illallah, aneuk raja meuninggai gara-gara kah meutuwah. Kiban neuk kah na geudrop? Lôn mak, bèk neurayeuk até lôn ka geudrop raja mak. Ka geudrop neuk kah kah. Meukiban teukawoe keunoe. Geutanggong lôn lé imum syik meuseujid mak bunoe sideh. Edna neuk geutanggong kah lé imum syik meuseujid nyan. Singoh beungoh lôn hana lôn balek mak. Imum syik meuseujid geukoh takue lé khalifah geulantoe lôn mak. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan mak, kana nyang jaweueb iman. Neuk singoh beungoh lheueh seumayang suboh neuk bèk teulat neuk ka balek bak khalifah. Poh 8 beukatrok kah neuk keudeh, bèk gara-gara teungoh putôh takue meusyik jih neuk meutuwah. Balek neuk poh 8 teungoh beurijang neuk meutuwah. Nyan peurintah kata-kata mak aneuk muda nyan mak. Tapi sang na mak, meunyoe mak geutanyoe han geukheun meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe musibah mak. Bak leumé Honda Banda Aceh hana lôn kalon aneuk gubunur dikoh jalan teupok ngon Honda geutanyoe mak. Astagfirullahalazim, aneuk gubunur teupok meutuwah. Na meuninggai, na meuninggai langsong mak bak jalan Muhammad Jam. La ilaha illallah. Mangka hana geudrop. Lôn ka geudrop mak lé gubunur. Mangkiban cit ka balek keunoe keucot lamé. Geutanggong lôn lé Mucik Meuti Raya Usak Demak mak bunoe sideh. Ena deuh geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana lôn balek Banda Aceh bak Meuseujid Raya mak. Nyang Mucik Meuti Raya geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Kiban deuneuh jaweueb mak geutanyoe. Alah aneuk tuwah hana kuteumé peugah lé ka thok mak ku. Nyang padé bijéh na nam boh umpan treuk ka peubloe jeuet Harun malam nyoe. Nyang bak geupiôh adoe ka na suban 2 gram siteungoh ka cok kah. Ikah ngon 300 malam nyoe udeh Idi Rayeuk ka peuleueh droe ka meutuwah. Kana di Idi Rayeuk na kapai jak u Malaya singoh beungoh. Kah singoh beungoh, lusa beungoh lusa butôk Malaysia aneuk meutuwah keudeh hana kuteumé peugah lé. Ikheun lé aneuk, man paki mak Mucik Meuti jih. Hana peue-peue aneuk bèk ka ingat lé Mucik Meuti nyan göt that-that bak geuwoe bak Allah. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe, hana peue-peue aneuk kah ka beurangkat jeuet malam nyoe. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan mak. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicom tu'on mak. Mak, neupeuampon dosa lôn mak beuh. Hana dosa aneuk meubacut ngon mak, ubena brôk ulèe kah kupeutimang yatim ka jaga mak, ie seumbahyang mak hana dosa meutuwah. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk beuseulamat keuh. Peue seulamat mak poh 10 koh takue treuk. Beuseulamat iman keuh neuk. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté mantong keu sabé neuk ka sagoe poma beurangkat neuk uroe ka teulat. Beurangkat neuk meutuwah. Aneuk muda diteubiet bacut-bacut luwa rumoh didong dileuen keu barat di sampéng mak, mak nyang mata meuléng-léng di sampéng guda idong. Peue doa dibaca lé aneuk muda mak? Neukalon dalam kitab Janah jilid 3 doa dibaca aneuk muda nyan. Dileuen jaroe keu barat dikeue mak dibaca saboh doa. In khala sami Allah min hazihil waqi'ah laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, laziman a'mal walimah, lazim ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugét khanduri ngon mak lôn ala kadar, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa dibaca lé aneuk muda. Ditimpeue ngon tu guda dibeurangkat jak intat nyawöng droe bak Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh peudeueng bak jaroe. Nyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até ranjang aneuk kosong, bajée aneuk barô-barô meulipat, sidroe aneuk ban kubloe hana soe pakai, jinoe kukoh takue aneuk muda. Bunan beungéh Khalifah Malik Marwan, aneuk geutok saboh. Trok aneuk muda poh 15 lé intel ikeue Khalifah Malik Marwan meungadab di istana. Khalifah Malik Marwan geudong bak trah rumoh peudeueng bak jaroe geusambot aneuk muda nyan. Óh ban trok dikeue Khalifah Malik Marwan langsong mak Allah tulông lam siklip-siklap keukuasaan Allah. Geubalek wajah aneuk muda nyan lé Allah. Wajah aneuk muda nyan geupinah lé Allah, geukhôb wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang meuninggai baroe. Wajah aneuk droe geukhôb bak muka aneuk muda. Óh ban geubleut di Khalifah Malik Marwan geukalon aneuk muda nyan trok, subhanallah, geupie mata, "Ya Allah, hana deuh wajah aneuk muda aneuk lôn, ya Allah, bak muka aneuk muda nyan, ya Allah." Kabur mata Khalifah Malik Marwan, meubrong-brong rhot mata, bam rhot peudeueng bak jaroe. Krup geureungkhom aneuk muda nyan geupeutamong u dalam geupeuduek ateueh kurusi droe geuduek. Ie mata geuh nyan aneuk gadih geuh nyan mantong keunan. Wajah aneuk muda nyan geugantoe lé Allah. Geupeuduek ateueh kurusi droe geuduek. Geuduek Khalifah Malik Marwan sampéng geugeusu-geusu bak bahu. "Aneuk muda, bèk malèe-malèe meutuwah. Pajoh neuk bu dua neuk, pajoh bu. Lam kulkas na boh-boh naga kubah lé mak, ka pajoh neuk boh-boh naga. Nyan manok-manok panggang ka pajoh keu kah neuk, babeh geulantoe lôn pajoh." Lam até aneuk muda peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue geuyue pajoh peue na pat leupah teungoh lagèe teungoh ureueng teueng poh 10 koh takue lam até aneuk muda nyan. Lé pajoh kari lé aneuk muda nyan mak, Khalifah Malik Marwan duduek sampéng geugeusuek bahu aneuk muda. "Aneuk muda, na peue lôn keuneuk tanyong neuk?" "Gèt Khalifah." "Peue teuma Khalifah neuk tanyong?" "Peue doa neuk ka amai sehingga lôn ubah watèe kukalon kah?" "La Khalifah, hana meusaboh doa lôn amai Khalifah. Nyang na lôn lakèe doa bak Allah." "Ka lakèe doa aneuk muda nyoe." "Peue doa neuk ka kheun?" Geutarek polpen lam kantong, siôn keureutah, geutuléh bak saboh siôn keureutah lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak sidroe ulama Sarasuti, geupeutamong bak kitab nyan nah jilid 3, ci baca neuk peudoa kakheun, geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklirkan masalah lôn khalifah, neupeuamphon dosa lôn khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lazem ateueh lôn khalifah lôn woe rumoh, lôn peugét khanduri ala kadar ngon mak lôn, khanduri nyan hai khalifah lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa neuk ka baca. Nyoe khalifah, subhanallah. Ubena ureuëng lam donya nyoe gohlom pernah dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda nyan dipeugala tuboh lôn. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala lé aneuk muda nyoe, lôn peuamphon dosa aneuk muda nyoe, lôn niet aneuk lôn. Meutrôp-trôp mata Khalifah Malik Marwan geuraba-raba bayoe bak kaunter bajée jubah, geutarek péng bak surah tanyoe mak 10 juta. Aneuk muda nyoe pat péng neuk 10 juta. Jak woe neuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi, gata geulantoe aneuk gadih lôn nyang meuninggai baroe. Nyan dum mak Khalifah Malik Marwan, sikrek kata-kata khanduri keu Nabi, han geusut nyawöng aneuk gob, dum nan muhai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sara-sara geukheun, "Hai aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilho aneuk gadih kée ngon guda kah." Dum nan mak rayeuk memperingati keulahiran Rasulullah, maka merasa bangga dan bahagia geutanyoe mak, tatem duek simalam deungoe tadeungoe riwayat, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Droeneuh ka neuduek keunoe mak seurasa-rasa ka neujak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga geubri Allah, subhanallah. Gohlom tapeugah aneuk muda dipeugah perhiasan, gohlom tapeugah pak keuchik tuboh kureueng seuhat geumeujaga, geupeuduek sayumbara, subhanallah, aneuk muda meulayani. Rayeuk that-that geubri pahala bak memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka talakée doa bak Allah, "Ya Allah Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat, geupanyang umu bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat, syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab, neubri peumimpin bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab, huköm beuadé keu ngon gasien keu teungku hakim huköm beuteupat, keu anggota DPR lam nagri neubi Rabbi beugeung ngon rakyat, beugon akidah bapak gubernur bék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah Rabbi, teuntara polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku beusapeue pakat. Ya Allah Rabbi, keu bapak bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat, keu meuntroe malik paduka wali neubri Rabbi pikeran geubeusehat, bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat, keu gubernur Aceh beuseureuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet geuhareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku beugeutem ingat keupada nyak-nyak nyang mukat campli lé bapak bupati bék geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi lé bapak bupati beugeutem jok teumpat di dalam dayah keu santri-santri neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab, keu aneuk dara dan umi-umi neubri Rabbi beujitem pakek jilbab, keu panitia dakwah Maulid Nabi neubri Rabbi syeuruga.